Hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Napa Lethang hung khen dingin kan kou e langa. Microphone khat ong yang ko langa. Hello. Lunghanna lengpi thei ta. Kikholna chu chil nim dingin. Aman kolphe banga mangthang tah chemjam chu alang tai. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e, amen. Simsen lou sepai gal kap e. Be a ding Pakai kamui. Nilhah dai nou lah a. Ama gin maicham asat peh u. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amun tai. Athupi tan masanga. Mihemte lung akhen soh ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kahup a. Pathen agal kon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agal kon e, amen. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Nang le kei i vo kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite Loupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agalkon e, amen. Kamit in Pakai hungna ding loupi tah chu amu tai. Lunghanna lengpi thei tan. Kikhol a chu chilngim dingin, aman kolphe banga mangkang tah chemjam chu alang tai. Pathen agalkon e, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agalkon e. Simsen lou sepai galkap e. Ve a ding Pakai kamui, nilhah dai nou lah a. Ama din maicham asahpeh un, achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei e. Pathen agalkon e. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agalkon e. Hung kinungtol un tilou hel dingin. Sumkon amun tai. Athupi tan masanga. Mihemte lung akhen sot ding. Gangin kalha ama donbut ding. Thanom in kakhopha. Pathen agalkon e. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agalkon e. Twikhanglen gal a. Lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a. Nang le kei ivo kikhel. Mi thenna dia athi bangin. Thiu hite mi hinna ding. Pathen agalkon e. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Aloupi tah, hallelujah. Pathen agalkon e. Hallelujah. Amen. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Leiset namtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Amen. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thao namtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a kon lhatsa ten la sa. A lallukhuh a lengpau anga koi jun. Leiset lungdon lungsetna akhel tauve. Mitheng lhatsa ten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malai a Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Hallelujah. Mipi ho ibonchauvin ding khom tau hite. O loupi pen. Hallelujah. Ka vahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantilte toh lungkhat in lou. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem thah toh la ka lengkhom. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, iti giltam na lungthim. Iti santam na lungsetna. Thatheng leiya leng o ngaite. Le van pauvin seiphong jou lou. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Oh, loupi pen, hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lelna jouse. Amen. Tonsot in nanga ahi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Tin Bible theng mun ni kan simdoh nom e. Psalm number 144 chang 5. Hitabang thilpha achunga lhung mite chu nunnom uhen, a Pathen u Pakai hi kha mite chu nunnom uhen. Khat toh in simbe kit ing kating. Pakai chu ahenga taote koma nai jingin, atahtah taote henga nai jinge. Pathen in athu isimdoh u ichan cheh uva din phattheiboh peh tauhen. Tuni nikho hi Pathen in eimapui nau, taona mei tikhom nau, nikho 1112 ahitai. Pathen thua eilamkai diu tuni Pathen thua kimangcha ding Evangelist Chinkholam, founder GMFDI hintin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Chingno, Nu Chongneo, Nu Nengboi, Pa Thonglen, amaho cheng Pathen vahchoi la sa ding ahi. Tunin Pathen henga kipa thu sei utin. Tuni chan gei, angailupui hoina chan uva nikho 1012 chan tahsa dam le bitna, tunia taona manga hung thei ho, eimapuitu Pathen ahi jeh in Pathen koma kipa thu sei utin, jing nikho teng le hung vil di jal un jong Pathen henga taona ina man jing u ahin, kipa thu ana sei kit ute. Counseling class vel 160, 36 channa jani in mi 55 lam ahung pangin, Delhi langa kon, chule Kolgam sunga kona jong counseling a pang hung jao aumin, tuni in Pathen koma kipa thu sei utin, lolhing tah in Pathen lhachapa ahin, alhachanu jong taona chai in ahung kumsuh in, aman jong phat mang kit in, Pathen amangcha lheh lhon in, lolhing tah in chaina min, Pathen koma kipa thu sei utin, Pathen thangvahna ana nei utin, chule tuni inam u Pathen eivil nau hi asot lheh tan, kum 3 val chu hitai. Tuni hethem lou lai, inam sung uva dimsetna lai, hethem lou lai hon hethem theina ding jong Pathen henga taona mang utin, Pathen eimanchah lhacha ho jouse ding jong taona neipeh kit utin. Taochaina hi Pa Manglal in neipeh u le phan tin, hithei dan cheh in Pathen henga taona namang pan taute. Tuni chan gei mapui ho thangvahna, ihung vil diu thangvahna, Pathen henga kipa thu sei ute. Ka pa huhhing jing kikhel ti neilou, tuin kal damsel a nei jing thosah uva, nei kouna muna ka ngaichat ho thum thei dinga, tahsa le lhagao damsel a nei pui jing na koma kipa thu sei in, na min theng loupi ka thangvah in ahi. Tuni ka kimanchahna diu ho jouse, na vahchoina la sa ding hihen, taona lamkai ding ho hijongle, conduct hijongle, ka phat u apat a pat achai tokah a, lhagao a ei umpi diuvin, hicheng ho jouse chu ei huhhing uva Pakai Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, Nungah Chingno le Nu Chongneo, amani ban a hung kilha dingin phat kan pe. Pathen vahchoina dingin lungset um in khankho hi ti la chun sang e. Jong loi pha soh thei, gol pha jong melma sona. Hiche lei kholjin gam hin o, chamdel in kingaidam to. Tunia i gimnau hi, jing nikho i chang pal diu. Tunia i khankho hi thusim mang o. Ngailutna Pathen a kon, hepina kiloikhomna, lungset le lunghel um ding, tuni lhang kei nung keng le. Kum lhomcha hinkho khat bou, thusim bu i sim khom ui. Lhum le kha, mol le lhang son khom, ngailut khankho jom jing hen. lunghel um ding, tuni lhang kei nung teng le, lungset le lunghel um ding, tuni lhang kei nung teng le. Vahchoi la sah nau Pathen phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin kakipah uve Pakai tina chonsa. Pathen, nalim le Vahchoila, ngaitah tah, insahpi teniu, kipapi u vetsahna khut ana beng kit u hite. Pathen in vahchoi nau, mipin i vahchoi nau i chim pouvin. Sun le niseh a Pathen vahchoi la chang la sah a Pathen vahchoi ho jong chim pou. Chu jouse hi Pathen in eimapui nau vetsahna ahi. Tunin jong, chulai mun a taona mei iti khom nau jong nikho sang val ta. Pathen in eimapui nau hi alamdang mama jengin. Chule lai mun a hin, tuni chan geiyin, Pathen in eimapui nau va, kimanchah nau, eihon ihet phah lou tamtah um ji. Tuni in sum le pai ipi ipi a kimang ham ti ho hi neokhat kan report nom in, nei ti ho a kon in sei thei ahipon, amaho a kon in jong, nei piuvin ti thei ahipon. Asei khat le niam lou le chun kihelou ma ahi. Pa Manglal in sound langa amaho a kon in sei jingin, generator hi phat seh in, chulai mun hi, i taonau mun hi, i taonau phat kiu ahipoi. Jan kho a, alhacha teni akichol pat tilou a hi, kivah ahi, lai ahi, jong regular pon ihe uve. Chule, generator hi akichohna te hin, Lamka sunga amahon apeh lah a dinga hi, akihajah pen le servicing kibol mun pen in sei. Servicing khatvei bol a le khun 4000, 5000, 6000 hi bei. Chang akibol mun in, chukit le amaho jong akikou mun in ave mun in. Chukit le thao jong hi hapta seh a hi, ijat jat sei jou lou hi, thao kicho jing ahi. Chuti ahipon, mi tamtah hung hi uve. Chulai mun a jong latrine aumin, anoi lang aumin, langa jong aumin. I tona mun, i deina mun cheh a hi, i jun i eh, i not jiu ahi. Chu jong hi gari, eh bohna gari jong khu neocha khat aphai. Chu kahet khel lou le, gari khat khu i boh le, 6000 gup lang ahi. Hitia hi expenditure tamtah aumin, lai dung suhthengna dinga poimo, phenyl ho hi, chule adang dang tamtah hi, eiho het lou tamtah um ahi, tuni kan seidoh nom in, hijeh in eihon jong i cheuvin, i kithopi thei pouvin, i chepang thei pouvin, Sunday nikho beh a hi, collection neo neo i kiphalna kham kham i thoh uva, hichu a hi kimangcha tou ahi. Hichu a beh hin tamtah tah kitoh thei hen lang, tampi pi val hen lang, in nei ti ho dia ti bukim lou um ho beh hin, neh le chah kichohna hin tamtah tah hi mang thei ji le vang chun dei um ahi. Jongle, eiho chu eima le Pathen kikah ahin, Sunday nikho a, phat seh a kisei thei lou ahi jeh a chu, tunia kan sei ahin, kiphalna kham kham, Pathen lenggam na kiphal tah a, an tong ji dinga, Pakai mina tipna le, chule het diuva lom ahi jeh a chu kan phon hin tin, sei khel ahi jongle kingaidam u tin. Tuin abanin, Pathen vahchoi lasa dingin Nu Nengboi le Pa Thonglen, aban ban amani hung kilha dingin phat kan pe. Hiche sunga nungah hon collection in donpeh le kipa um inte. Hello, tuni phatna Pathen vahchoi la isah diu chu ahile, Gamsung Sutheng Un ti Pu PS in asem, Nu Hoinu Touthang in asah pen chu kan velsah ding ahi. Hingjing hatchungnung Pathen in, adeilhen nam mite chunga, galdou dinga Israel ho chunga Pathen thilbol lhung ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op um diu ati, vannoi hetna katun diu, sunsa gam lei nanung lo diu, ata Katahsan cha nangho jal a, kanam neilhen katundoh ding u. Kami Israel nam mite jong, mi khat le ni kitah jal in, kangaidam in kavangboh jin, gamsung hapthum nanung lo kit in. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati, vannoi hetna katun ding u, sulsa gam lei nanung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katundoh ding u. Pakai, ipi kahiuva, hibang lom lom a nei ngailut u ham? Chonse kahi bou ve Pa. Kagamsung u sutheng dinga nei deisah nau, kasutheng ding u hitai. Kakitepna molsona ding, nagamsung u sutheng un ati. Chuteng gam nasa ho jeng jong, keiman kalepeh diu ati. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun ding u, sulsa gam lei nanung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katundoh ding u. Keima thupeh najui uva, namolso leu hiche gamsung, jingse hilouva napu napa, achot phah lou gam jong penge. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka-op khum diu ati. Vannoi hetna katun ding u, sulsa gam lei nanung lo ding u, atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katundoh ding u, atahsan cha nangho jal a, kanam deilhen katundoh ding u. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Hallelujah. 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 Pathen vahchoina dingin gentheite kipah un. Tin sang e. I genthei nau, e pai nga nau sot tan. Jona chan thim lungdonna hin meipi sing bangin eitur. Kho hung vah ding kon ahitai, van ani hung so ding chu. Zion molsang puma kona eikouna o jao hitin. Kipah tah a kikhom so ding le ahung ding le. Gentheite kipah un. Na loupi na tiu ni chu ahung nai tai. Gentheite kipah un. Leng chungnung i ngau chu hung ding ahitai. Jesu thisan a lhatsate sol le lhum lam a konin, kipah in hung kikhom un tin, olna gam tip lom a chun, vannoi chitin le namtin mi gamtin a kon hung ho chu, kipah tah a kikhom so Pathen chungnung i ngau chu hung ding ahi ta. Jesu thisan a lhatsate sole lhom lam a konin, kipah in hung kikhom un tin, olna gamtip nom a chun, vannoi chitin le namtin mi gamtin a kon hung ho chu, kipah tah a kikhom so ding leng ahung ding le. Gentheite kipah un, na loupina diu ni chu ahung nai tai. Gentheite kipah un, leng chungnung i ngau chu hung ding ahi ta. Leng chungnung i ngau chu hung ding ahi ta. Pathen in ibonchauvin phattheiboh peh. Pathen vahchoi la sate ni kipapi uve, sana khut ha beng ni beng kit ute. Jing nikho teng le pung 10 a Pathen in eihung vil diu ahi toh lhonin, jingkah pung 8 na Pathen in vahchoi pan diu ahi. Hia chu matah a kisakhol a pung 8 masanga hung lhung tei a, ama vahchoi a, ama ngah a, pan la tei dingin hung ma kisah tei diuvin, hetsahna le phondohna kanei ahin. Tuin Pathen lhachannu Evangelist nu achai chan gei ama phat mang ding, Pathen kithopina puma phat mang dingin ama phat ipe tauve. Kipapi uve, sana khut in beng ute. Insung mi ho jouse nabonchauvin chibai. Amasan hitabang phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin. Ila sau chu anom behseh in, hoiya kahim ti jong akihepoi na. Anom e. Eiho mitvetna tampi hi vang uva Pathen in avetna khu khat seh ihiuve. Hiche chu Pathen in adeipen ahi. Tampi kituhtoi tau ji teng ule nangho lunggel in tampi in nakigel uvin, kei a dinga khat ahi ti ahi. Pathen in tu chunga inam u jong hi khat hi dinga eikou nau hiche chu ahi topic chu. Hia chu tampi toukhom u, nang kei avam akang asan athao agong im vang uva hi. Pakai mitvetna dinga tuna lungkhatna Pakai kom bel jouse hi thakhat ihiuve. Pakai mitmun khat seh seh ahi. Amen. Hiche Pathen chate ihi khah jeh u chun Pathen ithangvah uve. Tuni ho hi tu jingkah chun thil dang kagel pon, keiho hi, kachate toh, katohkhompi lam katou uvin ahile khovah doh tan. Hoilai ham khat na chu in kukei a koima chang don louva. Ajeh a ipao dan a chu lama kah a hita chu Pathen thangvah ding bou chu lungthim a amin ahi. Ajeh chu thangvah vah dinga lom, vahchoi choi dinga lom. Nom, hiti tinop hitam Jesu nei hi, tinop hitam Jesu hou hi na. Hiche hi vannoi in iti ba hetna te thei ding ham. Tuna hiche Pathen in ana het nam mi le cha kana hi khah hi avelin Pathen kathangvah e. Hatchungnung Pathen loupina le thangvahna le vahchoina kapen. Kakipah mong mong in ahi. Anom dan thil dang toh te thei pon. Hiti hin ibon hin igil jong kel da tan, nang nilhum khovah netin Pathen kithangvah ta le tinop ding hitam. Itao khom uva, itao imkhom teng ule thil dang akigel thei tapon ahi. Nilhum in hitin tao tin Pathen thangvah leu hen kho ihet lou ding. Jingkah chun ahin phone uvin, hoilang langa damlou, thilha vop, kao vop ho mat ding jong ahin poh diu ahin. Ahi chong chu tuni ken kagel chu, o, hiche ho jong chu tunin, hiva hin Pathen bel khom utin, tao khom utin, sam khom utin, nalung khat tah in khat seh seh Nazareth Jesu min in titin, sam jong leu hen Satan lenggam bei thei ahitai. Iti dan a Satan lut lut thei ham ti chu kapunan. Insung langa duty hon ahung lhun lhun u le hin hetsah uvin lang. Singngat langa kona thilha nabol khat hung kipu ding ahi. Athusim u vang chu kisei da tan tin, nahung jongle hung kiphong uvin lang. Lanchah langa kona hung kipu di ho chu. Pathen in inam u hi tahsa le lhagao va dam dinga akou le alhan ihi uve. Ipi dia lunggimna le kanna le thohgimna ithoh thoh u ham ajeh um ahi. Ichate jong akikouvin, khatvei anop lou le nivei kikouvin, anop kit lou le thumvei na khu ihetchang hung thah ta chu. Angei phalep sa jeng ahi na. Mala kijeh ma angei phalep kibeng. Koiham acha va lou a. Hepan jong eiho hi eijep jing uvin, eivo jing uvin. Chadih tah ihi nau, lamcha ihi lou nau hi. Hebrai 12 na chang 5 na, kacha Pakai gimbolna ngaisah louvin bol lou jeh in, aman nasosal teng le lhahdah nan nahi. Ajeh chu Pakai nangailut nau chu ajep ji ahi ti. Amen. Tuna jepna kachan jing jing Pathen kathangvah. Demna kachan jing jing Pathen kathangvah. Kei dinga seisetna le japina le suhgimna le taitomna chu kei dinga kalhagao ana ahi. Pathen chadih tah kahi jeh a kachan hin Pathen kathangvah. Pathen vel in thangvah na man nang tuni hin kagel in. Nalung u theh dingin janin Monday nia thuphon um ding Gabriel in ihung seipeh jou chun vantil vilna aumin. Koima cha nanom pouvin, keiho bou kaum uvin. Adom ding jong kaum pouvin. Oi Pu John toh, samsau pu toh keipan kadop mu le kare kakong na ro aliu agih dan dan chu kadop phei u ngai ahin, ajeh chu twi bom lai tah khat nang lhuh phat chun. Hiche va chun ipi ham tunin kiseipi hen nang kisamphong jongle itahsan deh lou dia, dem chun adem thotho ding. Hena sasa adem lah lou phat uva chu apan thu ahi. Thil hi hesoh tauvin, pohnat lainat aum lheh in, alungthim tampin in galdoh doh uvin. Sei jeng utin, Chahsat lhang ahilouleh, Litan lhang khulang gamkai a umna nam mite ho chu, avel avel a kaseipeh un a kakou hon a, konkhat in Nomphu a jong chapang lekha sim ho langa hi, khulanga Navodaya ma kakou doh na langa kakaisah hon liu jong um ahi, kalunghang liu hon a. Nagam u dalha nati poi, hung jamdoh uvin nati poi. Nu nao chapang ho chu, janin chin na naja kit uvin, ipi pi ham khat message sao tah tah ahin jih uvin. Hiche nu nao chapang ho chu, hin sepdoh uvin lang, khindoh uvin lang, palhing ahilouleh gam ngah thei hon, kigutup uvin lang nahimna thal toh, nagam u ngah tup uvin lang pang uvin, thisan long ding ahi ati. Hiche chu i imim jong la kana pon na. Ago a kihetsah ta, kivision neisah ta, sei sei jong ngai poi a. Kei sei jong ngai poi, evangelist pu sei jong ngai poi. Pathen in houpiu hetsah u ahi. Amasan jong ana sei in natahsan pouvin. Tun jong asei kit in, tua hung um ding jong ana seisa ahitai na. Hia chu khulang lhang ho chu, nu nao chapang ho, thum thei tao thei lou, che thei lou ho chu, khindohna ding ngaito uvin. Ajeh chu thisan long ding atamin. Nanam u hi tunia ipi dinga hi, najet navei a nadou ding um ham gel uvin ati chu. Hiche chu igel lou hi chu. Kikap to le a, kitha to le, pa seh seh chu igel uva. Ipi jeh a gal um ham ti chu gel uvin ati chu la. Ipi dia igel nom lou ham. Ipi dia imadon, imadon chu isei uva, imadon, imadon a imu gam u tam. Ajeh um hi chu me, ajeh um hi chu me. Number one eiho chu koi ihiuvam, Pathen chate ihiu chu la. Anina chu koite ihiuvam, Kuki chate ihiu chu la. Hiche va chu ipi dinga gal um ham, khatvei seh seh chu nalhuh chun Pathen chu koisan ana bol tang o. Gam le lei kidem to uva, ikitaimo uva, ilungkham sang u chun Pathen chu dong tadin. Ipi ham Pakai tunia. Ipi dinga imo thi thi diu ham, ipi dia min itha tha diu ham. Kei vang kanom poi ka ine. Ilhom lhom u toh. Pathen in athi thi ding, amang mang dinga eikou ahipoi. Ajeh khat um e kati chu. Hiche ajeh chu ihet lou chu me. Ikou chu me, hepan ipi ham asei nom chu ngai ute kati chu. Hiche jeh chu tuchan a hi suhgim le thohgimna ithoh uve. Koimacha phung le chang, amo party nang party boipi poute. Jesun ipi asei gon ham Kuki chate chunga. Ipi dinga gal um ham. Ipi dia ikiheina jouse uva chu, hitia hoi kidoi hoi langa iti diu tam. Hiche chu dong ta diu te. Chomcha khat Pakai dong ta diu te kati chu. Hiche doh chom tapon. Tunin jong Pathen in eidalha deh pouvin eivil uve. Taona mangun Kangpokpi langa nanam mite dingin. Nakhut nungkol tadiuvin lang, chomcha khat tao tadiuvin. Nakhut nalhan uva le, amaho nga thi le naho chakhat nathi diu ahin, hiche chu na Pathen u anompoi. Ipi dinga lamkai hoi taimo. Nacha theilou tam, gal nakap theilou tam, akithi nahet lou, ipi nabol ham, kikheldoh tan, nalamkai kingahdoh tan, ta ipi da, imadon dan isei uva, Chinkholam koma ipi da natam, Chinkholam gao thilhau, ipi nasei nau ham. Kei imacha chan Pathen imacha sei jong ijang pon, imacha sei thei jong kahi pon. Mi lah a mi neo pen, kam khat keh di jong, lamkai ho koma jong keh ngamlou, keh khalou kahi. Kasei di jong um deh poi. Pathen in ajeh khat um a, ako khat um a, a reason khat um a, dah hibanga hi khat ahi. Hiche gel soh kei ute nam pumpi uvin. Kidem kioimo, kitaimo pou tin kisei tapou te. Lamkai ho jong oimo hih in. Jan nin hilanga, isopiteu hinkho in nachan tauve. Aphai, mi 100 kon hon nang ei lai lhang gahal u le. Kangpokpi langa, hilanga in thum ihal diu, Kangpokpi langa mi 10000 val thi de. Hiche chu Pathen in aphal lou ahi. Koimacha alaina lou, apuna lou, alungna lou aumpoi. Iphula diu Jesu um nai. Hiche Jesu chu bel ute, phula ding Jesu um e. Ipi dinga eiho kioimo uva ikinahna u ham. Ken nagal u nasatpi nauving e tipa, tuchan a gal hin tu tangpa chu, Sante gal hin tu tangpa chun, tua gal jong hi songkote gal jong hi atu tang thei ahi. Hiche kikah chu thu tampi amen kisei da tan tin, ithungai lou nau eipoi nu. Hiche chu thumakai tuni in lunggil tah a, ipi jeh a gal um ham tipa ana gel utin. Ajeh ipi ham tile Pakai in tunai kouna dah a khat ne, kouna oging ahi. Pathen thu toh kiton veu tena jou le, ken order kaso uva, gao vision kasei uva, kamang kasei uva, kamoron don a nigel u, hiche ngau te. Tui ham khat isem uva, cheh ham khat ihal uva, keiho company, nang company ti lunggel, hiche mihing lunggel chu ladoh uvin. Hilai muna hi keiho thusei hung ngai uvin lang, keiho nei tahsan uvin lang, kei nahung uvin tan nakikou ahipoi. Hepa najeh uma eikou ahi. Hiche ajeh chu nakihet mosah a, nangai nom lou a, najah nom lou jeh a chu tuna, hichan genthei neithoh uve. Hia chu, keiho thu hung ngai uvin lang, GMFDI te chu hung tahsan uvin lang, keiho ministry chu hung support uvin lang, Chinkholam le Thanglinsei thu hung ngai uvin tan nakikou lou. Kouna ding hak jong aumpon, kouna ding point jong pon. Keiho chu imacha hilou, mitchol baisin maimai kahi bouve. Hepan achate angailut jeh a chu, vannoi hitia mun khat chu alhen kha ahibouve. Keiho kilhen jong ahipon, keiho sei jong ahipon. Pathen in alhen ahi jeh a chu, Pathen toh nang kikah a um ahi. Hia chu tunin hiche hi athat ana gel utin, Pathen thu a ana kitilkhou utin, Pathen thu toh kiton veu te, Pathen in koite chu iti kou a, koite iti houpi a, koite chu nasan a san lou ham ti tuna ivet diu hi Bible toh kitoh a. Alunghang toh kakile uvin, ka opi toh, ka ongailou toh, kalungchom toh, nin hethem uvin lang. Kan seisei le microphone jong kan pai mai thei e. Kalung ahang mong mong e kei jong hi. Kan kute hi kadin di jong ti jao vai ta. Taona point jong itiem khat hung ham ho, ho kalung tan le. Mi jan le pung 3 pung 4 le thou uvin tin. Iga taopi le taochai phat le henu la mipi namu am hinte ve ato. Kalung tan le ji ahin. Ahilou le nupi hon jingkah sela nao hin pui uvin tin akonga saki chan be, angonga saphulit ni chan be. Abana songko hilanga guldugu hin khit uvin tin. Khit pol deh deh uvin tin achate hin pui uvin tin. Isut lhah le kinung choi ve to. Kapu nipi, kapa nipi, kan sah tia kan vai e heti uvin tin. Jan in ka nung chan a it dan dan chu saphulit chu kinung choi chu. Hiti tabanga chu iti counseling kibol bol iti kihil hil uva iti diu ham. Ihil diu mi umlou hitam kati chu. Houbung ho hin, houin a hin, hapta khat ahilou le lha khat le khat veve seminar nei utin. Jantara, mantara, akang, uivam, achal kang kiti ho hi, bol lou dingin sei ute, chibi ahi. Houbung chia isei teng ule ingah diu ta chu, adang ipi isei u ham. Ipi ham ikihil nau hi. Hiche ho beh seipeh le hon phai lom. Kasut khop mai tai e, nadoi na ai ho hi. Jantara mantara ho hi sut khop um val ta. A it jiuva kinung choi ji. Ikhat, sakang langa lakh khat na kan kilah hi a hiu, kanungpi lou le, lakh khat chu mo se hi dei tai ta kinung choi. Ahilou le saki jong chu kapute ho Henglep langa 1000 a dinga chomkhat kavai u hin kanungpi u angai e ti chan bep khat. Chomkhat a kikhi diu jo le nungpi kit u khat ti api kit a pu pa jong chu kidang kasa. A sakhi chu ani achai ta ki chu 1000 khat na pi le le chu. Business phatah anei. Sakhi kap mo jong ahi ta chu naja diu le kap da dap ve uve. Chu seh a kihan jong hi kikhop mai tan. Kon khat hung kap diu, khatvei a nu chu kahe ti diu, khatvei a nu chu ti jong kihet mong mong di tan. Niseh a mi jat kitaopi ahi ti le, nahet lou hitam naron thian ahi ti uvin. Hung kap kit diu na e. Tun kang chu evangelist pu toh mi khat kihou chu kangai le kanui ajan. Khat nu a khuti kal, khat pan a chuti jol le. Kitao ropi hon kaning na kital hon e kati. Ahi chu ho chu asun ajan a kium phat nai lang hi kisou ji ahi tan na. I kisuh hei le langa mitcho ho na mitmo le, i kiphei hei le albai ho mitmo le, i kitou hei le neopi agit lou le, i lung hi hang hang jeng ahi ta. Hijeh chun i o jong hi ngai talou na, angaina thei chan a ja ding kati jong le ahi thei hi. Doctor pa le evangelist pu le niam tama, kei a la tah tama, themkhat khat ni kikhel u leng pha ding ahi. Hijongle Pathen thu achomcha chule hin Pathen in hiche thu hi eina houlimpi jing na tuni hin Pathen in eiho nam mite hi eina kouvin. Anam deilhen ihiuve hijongle chonse nam mite ina hiuve eiho jong na. Chonse nam, ajeh chu Eden a pat a chonse sa ijeh uva chu chonse nam ihiuve. Chonpha nam le atheng nam ikitiu le Bible jou dei tai. Mi chonse namte ina hiuve. Hijeh chun Israel te jong chu chonse nam ana hi ahi na, mi chonse nam ana kou hin. Tuna tahsa kou kamite ati tan ahi. Eiho chu ipi iti tauvam, lhagao a kadeilhen kanam mite ati tan ahi. Hiche thu a jong hin, kami Israel, lhagao a kami Israel te nahiuvin, amaho tahsa a kami Israel te ahiuve ati. Leiset chunga apeng lah a vangpha chungnung pen chu ihi tauve. Hijongle chonse nam mite ina hi kha tah jeh uvin tunin Pathen in eiho jong eikou tauve. Inop nauvam? Hibang lom lom a Lhagao Theng a kidim a, kivah a livai ti dan a kei chonse nam mi lah a kajao dem ta, anom lou um le thu khat. Hiche va hin, chomcha cha Bible ana sim lhau hitin, Isaiah themgao lekhabu khatna hi, nina gasim ute, O van in ngaijin chule leiset in nakol hin sung temin. Ajeh chu Pakai thu aseitai. Chapa pasal tampi kavah khangin kahin seiletsah tan, ahinla amahon keima dounan thil abol tauve. Chapa tampi avah khang le, ahin hin le anei chu koi hitam, kei kahin nang nahi. Chapa kavah khang e ti. Kahin hin in kahin vah khang tai, kacha ati chu eiho hitauve. Amen. Abana ipi asei em? Bongchal chun apupa akihet in, sangan in jong apupa ana pehna ankong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve ati. Ihet khen nau le tuna kouna chang ding ham na. Pakai in achate, bongchal ho gancha hon, apupan apehna ankong chu ahetna, eiho nam miten, ipupa uvin eipeh nau ankong chu ini kihai kha u ta chu. Pathen in gam leiset nomtah hing dipdip eipeh uva. Chang tin khat itu le tin 200, tin 300 potna thei lei eipeh uva. Mot phung khat ipu le kum lhung kei a tulsat ding inei uva. Kei farm seh seh khu kavet jongle katijai. School phung khat seh seh, mu khat seh seh, tu jong katu theilou. In panga khu abungbui koi le phai atiu, singa na kapan. Abungbu langa kaga koi le, achu chu, tola khu hung keh a. Kanaopan ajamna hung semna ta khu, ja ijat na ga dem kahet lou hita khu kikhai lha jeng chu la. Hichu chu na vetsah um chu, Hiche leiset chu, iti cha khat khu chona, beh khap khat nam khat chu school kena chu. Hiche lai ban chu, hiche khap khat kah ban chu, phatthei aboh a hiti pi pa, hitabang loupi eimusah pa chun, gam leiset hitia ipi abol nom ham hepan, kageldoh chu. An pha pha tou te. Ka kolbu kavet u chu jan a ve jousen ipi keh ham atiu. Ahoi tame. Vom jeng hita chu dup jeng. Anoiya chu mainou hita khu kisi jeng chu. Jan lang in 10 val kakihop moi bor khat kan pu. Adudu na hung kon thei u hi. Hampa jang khat bia na bor lou le na kineh sah pon. Ina baisa na ngau le na kipe lou ding. Amu jousen ka upan jong school lou lha tauvin e. Baba jong atham got nai, tham hi tang kati kana ka chapan jong hachang tha ke. Amu mu khun alo lha got na chu ga be ka vet nom behseh tin. Pumton jong khu ipi ti ham ka lungdong chu la. Abah khoi ta khu lit pen pana abah abong ding am ta lou nga pana do hi chu. Ala pumton kena chu khap khat jong lhing lou chu aphung kah. Hiti cha cha phatthei boh thei pa Jesu chu eiho a ahi chu. Amen. Akhuti le hiche gam leiset, ganchan bana pupa het le, nang le kei in iti dan a, hepa thupeh chu ihet thei lou ham. Ipi dia leiset Pakai nipi pa chu isuhnen u ham. Ipi dia Pakai douna ijom hepa nadei lou hi chu me. Mihing thina thei, manna thei le, ase adih lou le atheng lou, tuna dinga hepa naphal lou jeh a chu, leiset jong tampi asuhset ta. Ihet thei uva. Hia chu tunin chulai a Israel te thuman lou jeh a, nam chonse ahi jeh uva, itobanga hepa nahoupi ham. Same case tuna Kuki chate Pakai neihoupi nom u. Hiche kei eihoupina thuchang ahin, nangho hetna kahin seidoh ahi bouve. Adeh in kei dingin kakilah in, hiche van ipi asei ham. Avel in ka, bongchal chun apupa akihenna an in jong, apupa akihen in, sangan in jong apun ana pehna kong ahi. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahekhen thei himhim pouve. Hekhen thei tuni hegu taute. Hiche va hin ipi asei ham 11 na ahin. Nakilhainau gantha hijatpi hi, ken ipi ding kati ding ham, tin Pakaiyin aseiye. Keiman kelngoi chal pumgo thilto tamtahpi kaneijin, gancha kivah thao tahtah jeng jong kaneije. Keiman bongchal tampi thisan hihen, kelngoite thisan hile, kelchate thisan hijongle, kakipapi poi. Kahenga nahung teng uleh koiham keima inpi chonthang dinga, ka uva, kou uva. Thilto panna bei ho chu hin toh kit hih hel un, gimnamtui jong kei a dingin thet umtah ahi bouve. Lhathah nikho jong, cholngah nikho jong, abol diu, khoppi kikoukhom nikho hijongle, themmona le khoppi theng ahi vanga, kadou theilou hi, kadou theilou ahije. Khoppi theng ati chu na. Amang ho chun khoppi theng le cholngah nikhoa aman vang uva chu aman kadou thei poi. Tunia ni sagi tete, cholngah ni Sunday ni hilou, Saturday ni, Sunday ni ta ikibui u hila na. Hoiche nikho chu hita jongle, atheng tete a naman vang uvin, kei a dingin imacha ipoi ve jong ve ponge ti chu. Kadon lou ding ahi ti chu. Mihing sem le, mihing gon le, mihing bolna chunga chu, Pathen in ama gon hilou chu, ahetpeh poi tina ahi. Agong hon nikho theng le, nikho pha le, cholngah nikho, ahiloule, hiche nikho, hiche ni tin, nikho lhengdoh hanang jang jongle, hepan amit kali a vetpeh lou tengle imacha hilou ahi. Hia chu Pathen hetpeh nikho iman diu, Pathen hetpehna thu isei diu, Pathen hetpehna neile gou inei diu, Pathen thupeh banga chu ichon teng ule, hiche nam hi dam ding ahitai. Koiman jong dou taponte, nam dam tante, dam ding ahi. Hiche haipou hitin, abana jong ihoupi nau tamtam nalai na nasim be kit u hitin, Isaiah 1na tunin 15 na pan hin sim phan suh kit inge, nakhut phanga nahin san teng ule, kamit kasin khum ding nahiuve. Ijeh inem itile, tao tao jongleu chun kangaipeh lou ding nahiuve. Nakhut u thisan adime, Kisil ngim uvin lang kisutheng uvin. Ka mitmun thil gilou nabol jouseu tolmang uvin lang, thilse bol kit da tauvin. Thilpha bol ji kithem chuh uvin lang, thu adih a tan ding gouvin, bol gentheina thoh ho chu sudih uvin lang, pabei chaga thu adih in tanpeh uvin, meithaite ding thil dih seipeh uvin. Pathen thangvah in umhen lang. I nam sung uva tuna thu jong adih a akitan lou jeh a, thudih tan alhom jeh a tuna hi iboi u chu. Pathen in ipi asei em ti uva hi, thu jong adih in tan un lang, meithai chagate hihen lang, koi chung hijongle thudih tan in ati. Eiho langa chu chu hitalou chu, inu ham khat chu Haokip ana hile, ipa toh kinah phat le, athutan pa chu Haokip ahile, inu chu pumpam a pam ding. Akhat pa chu adon talou ti um thei chu. Example kati chu. Chule thu jong ikikah uva, inam sung insung uva jong thudih hi Pathen in adei e, thudih a tan ding pa. Nikhat nin nupi khat hungin, kajipan ji thah einei khumin kalunghang a kaga heh le, tuhin kei adih dingin kaum tai ati. Ipi tin nadih got ham kati le, abol ji khat um chu kati, ati. Kei chun athu kahetdoh nom jeh a chu hadoh a kadoh. Kei mitmo jeh a kakikhen hon ahin. Ahivanga numei chu kot nai din phat le eikihat thotho ahi. Hichong hi inam uva dia kidah um tah khat. Anumei le pasal hi vet ngai chu, pasal hammo thethu, aphatna phat khat ajinun adalhah a, aki-on phat le ajinun ajo ji ti hung um chu na. Kipei kipei a insung jouse pei chave a, hoilang lam khat pei jong um hi chu, ahivanga chu numei chu kidihsah ji chu. Hiche nua kona chu idea khat kanei hi chu. Kei chun athusei chu phatah a kangaipi. Numei chun jou tange tile, ha hi ati. Kalungthim a chu Pathen thu toh kitoh mo tave o. Kei thutan ding hilang adih chat chat katan ding kati chu. Tilai kikah pa chu. Numei ahi mana chu mo dihsah sah u ngailou ahi. Pasal ahi mana chu achate jouse peh jong ngailou. Hichong hi kathi ma chu khat. Acha in ithisan senga kinei a, khuti bep ma kipu a, akinei lhah phat le amoha chu bol thu khankho bou. Anei lha penpen chu chang ding chu. Ahi chong ha kilih lang khat. Nu thah anei jiuva, nu thah in le lungsi ji lou na. Anu chu chang dap ve le, ji jong ji nei talou mai thei pha dap ve a chu. Ajite anam le bou asin thei kit, akinungle le sin thei lou ti tabang khat na. Pu le pa chondan itiu Bible a um jong hi naisai ha chu. Suhtoh ding tampi um nalai hinte gamsung uva. Hia chu thu ho jong adin kitan uvin lang, kei lam hin ve uvin, kei nei ngah uvin ati. Thilpha bol ji kithem chuh uvin ati chu. Amen. Akhuti la vat khe nalai hi chu. I vat khe nalai u. Thilpha bol ji i thip nailou. Thu adih a tan go uvin lang bol genthei thoh ho chu hetpi uvin lang sudih uvin ati chu. Kivaipohna Bible thu toh kitoh in kivaipoh teng le ajan ding dan, anop ding dan sei ding beihel dei tai. Hiche va hin abana ipi asei em, 18na. Pathen in tu chunga Kuki nam mite eikou lona a reason chu hiche hi. Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jeju jongle kelngoi mul jolsel tobang hiding ahi. Nanghon nadei uva, thu nangai ule, gamsunga apha chu naneh dingu ahi. Amavang nadau uva, dou mama nabol vang ule, chemjam a nalou soh kei dingu ahi. Ajeh chu Pakai gamsungin thu aseitai, ati. Gel ta diu te, chomcha khat gel ta diu te. Tujan jong jan kho thum vei tah ka imut lou vanga chu kathodoh a, hiche thucheng a dinga hi taona kaman ahi. Pakai neihoupi e. Nachonset u thisan bang jongle bu bang banga kabansah ding ahi. Sandup Jeju jongle kelngoi mul jolsel kabahsah ding ahi ati ahin. Imacha dang akijep poi, phung le chang jong akijep pon, hou le bih jong akijep pon, nang le kei eisei ahi. Amen. Thingsat jang kei ahi. Nachonsetna thisan bang hen lang, sandup Jeju jongle kelngoi mul jolsel kabahsah ding. Bu bang banga kabansah ding. Hiche Pathen akitem ngam pa chun abol teitei ding hi chu. Ichonset nau chu ana sandup hita chu me. Ipi jeh ham, tuna kasei theina pa chu, asun ajan a chiva 24 hours ahi, inam mite toh kimuta kitaova, receive kabol lhon jeh a chu kahet lhon. Hoilai tah chu ipi ham tile, nikhat ni kasei chu la chapang nu, neocha khat, kamat nu chakhat chun, Lamka khopi sunga, kei toh kibang tutua kakijohpi, nochijoh mi 50 chu kahiuve, list kanei e ti chu. Doctor pan jong counseling abol adoh, keinin jong lai kabol chai chai a, gari a kapoh lhon. A leader, nochijoh dinga chapang jol a alhandoh mi ho jong chu kahet hi chu ani lhon a. Rengkai a um lhon ve ta. Tuni jong live a vet le na kingai lhon le pha chu. Ama jong kan leo kara adi ta chu jou phat le. Kei kalungdam talou pi chu. Kim im theina nikho talou pi chu. Pathen thu a khat ihi nailou jeh uva, suhdih di tampi jong hithei lou hi chu. Pathen min pana, Pathen lhacha dan a kigel a, lim kah ma vale le amaron don bol jong kidimset nalai. Ahi chu chu Pathen ti thop. Mi in a kicha, mi in kikah ma video kibol a, hallelujah kiti le kilou. Keinin langa kachen phat in thah kisa ho khu, oi Pu John ipho diu jeh khut kaga lhan jeh a, sadoh loi loi uvin kagam u Pakai khansah in, building sa teng phatthei boh loi loi lang, asong asong sah sah loi loi in ta katao ji lhon chu. Nikhat nia chu, adodal ho lamkai pa, Sonneo ati pa chun video ahin bol a. Kausinu in hi ve vo, asadoh atauve a. Ka in chu lai lim an kah ma lai lhai lele. Ahung lhai lut hitin chiva ahung kom tah tah na ipi chu kichat nei ta. Aha lhai dan a chu mang jap jap ma kho kah ma. Akikou le la hung mong mong lou. A status a hui pi pi a koi a eu eu jeng hitam a chim lal dan dan khu. Nikhat tou kimu nang chadon na di kipe le kati hi chu. Balance liu di chu video kapna ho, jia bolna ho, khu balance bi athun pi thei hin. Ama jal in jong Pathen kathangvah e. Seven Day a lut kho ama dinga, hiche bol kho hitan, adang lhagao man ati kija kha lou e. Atohkhompi hong khona dei dei u nam kahe hin. Hiche ho pou chu Pathen na a gel a lhai jong dim ta chu. Aboipiu ta chu na mi hin. Tuna hichea Pathen in eikou nau ipi ham. Hiche kidah um nam mi hijeh uva chu tuna nachonset nau thisan nasop thei nge hung uvin e ti chu la. Ahile ipi laitah chu hung uvin ati laitah chu ima u ham tile Chinkholam te in ahi. GMFDI mun ahin chulai tah jeh a chu ama kit u chu. Ahile hoilai mun a nakou le nadei am iti kit jongle seithei dih lou. Tuibong KBC beh, Vengnom ECA beh, um dan chu kati chu. B Phaicham Presbyterian beh ahung le kati ve, beh hin tiu le message ahin. Vantil hung phat le doh thei hi chu. Ahile Pakai jin hiche lai mun a ahin kou tah jeh a chu, ahi chu chu ama u chu. Pathen chu mun jousea aume, mun jousea kitao nai, hichea sei tah chu la. Kin theng, nikho theng, kut theng najah nauva jong, kamit kaleh chan nave pouvinge. Ipi jeh ham tile Pakai thupeh anit lou jeh uva. Angaipeh talou hi chu. Ahile chulai mun a nanam pumpiu nadam sung uvin hung kikhom tauvin ati lou pi chu. Nam mite ahoupi nom jeh a akou hi chu. Hiche thuphon ni jan um ding kihelou, guarantee umlou. Keiho gon jong hilou, gao jong hilou, vision jong hilou, mang jong hilou. Pakai jin a-o tah a eihoupiu chu la. Hichea chu seinom khat anei hi chu me. Hung uvin kihouto u hite ati chu. Pakaiyin kihoutopi dai kou. Lim nakah ma nalhai le la message a number on don na jeh a panna beh a kou puru siva na tu ti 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 va chu a kou puru siva beh jong chu noro tang o. Kinahpi thei tang thu khat. Hiche nasei sei sanga chun hungin lang, tua jong jingkah pung 10 a, Pathen in a-o a ivil diu ahin, adoudal ho, ason neo beh kouvin kati chu hung hen kati chu. Ama tan hung phachen hen o, hibanga thanom a khu banga lunglutna, ahung ngam lou khu kati ja chu. Akiman hon matha khat kahi ve ati kit in, ihon vang kisei pon na. Ka lengpau, ka lamkaipau ahi ti kit. Keiho seipoi, ka mat ho vin asei. Ahijeh chun hung lut di kichau, an social di kho kihet u chu. Lheng sana ko diu hin tin chu akicha vang hung ngam lou. Status dunga, group dunga in phin u kho bol thei pen u. Ken vang status jong kakoi khapon, group a jong kaphin khapon. Hilai khun laiya, ahap mala, message ho hap mal phat la minu kan phah thu in, message khat jong kajih kha hih lai. Kan dem jong ahi he. A message group dunga kho 30, 40 um ahitai. Ipi pai ho hitam. Ahinla hiche chu tuna isei nom u chu ama tilou dang hon jong lunggil tah in, o, hing u ne khatvei gave mong mong e tin nahung uvin kati. Nangin Pathen ipi ti judge nabol ham? Kum 3 kaga vet ding, lha 3 kaga vet ding, hiche hi Pathen sanga lena nakigel jong chu nuijat um val chu. Pathen chu nang patep ding hilou, Pathen chu nangin nakidintepi ding hilou pi chu. Nikhat na kum 3 kan nga alhin phat na hung kati pang kahou se chu. Kanui najai kati. Nahinkho nalhoh napipa chu Pathen. Nangin hita chu napat le kum 3 alhing tan ta pat na nakibulphu ding kati. Hung kit talou pi chu. 3 years kaga vet ding. 3 years chan lam la vang atah hi ding. Tun 3 years alhing tan kahung ahi, aga ti. A Pakai chun, "Wow, hepa nahung ham?" ana ti le kilom. Ahilou le Jesu chun, "Praise the Lord, lamkai pa," ana ti le kilom chu. I kilit gel thei dan u na. Hitia ti kithupi sa i vam. Na samjang khat kehsah thei lou, suto thei lou, sem thei lou nahi bou chu me. Zero i ve. Pakai mitmu a kei tabang capital heng ani bou ve. Imacha hi pouve. Hia chu mi chonse, mi kiletsah kida umte, thisan banga sandup chonsetna nei nam mite, hung uvin e ti chu me hepan. Hia chu eihoupi u ahi, na chonset u thisan bang le bu bang banga kabansah ding ahi. Te sung bol mai mai Bible chang asim ho, athusei ho langa hung la jia, ajo la chom bele a ministry bol dan khat na, Pakai mina va a Bible choi a, Bible chu abona baihat, Jesu na ma baihat lou jong kium e. Kol ho aboipi diu toh, hoilang langa koi koi aboipi diu toh, ama hoi a um ham ti kihet lou a, mi boipi jong dimset. Jan ni last a in houpi nauva chun. Ka lhacha dan a kigel a, hilai muna taona kimang ho le, mi kiman ho le, thuphon um ho, acting bol a, acting thua um ho. Satan manchah ho jong, amachal dan in YouTube channel a bol, machal dan in aum uvin, kin kahetpi poi. Achan diu khu tijat um ta. Hilai thuphon um chan a tho uvin. Tukhun hilai a taona kimang a, mi kimat ho um chan a tho kit uvin. Satan manchah ahi uvin. Mi tampi puikoi dinga ana seisa. Delhi a pat na hung ding. Suhna ding hetlou company a natong, boi, sum adei, hausat dei dei. Mizoram a hung lhung tan, hilai hung lhung ding. Amel doctor Hegin tabang hi ding. Ama chun nan suhcha ve diu. Hiche lai lah chun nupi khat ahin kaimang ding ahi, dau me. Lamkai jouse seipeh. Dihchat, Pathen hi a kigel, lhagao mit a kigel khat ahin puimang ding ahi ti. Kei chun pha phalou nene ho kaginmo a, kadih ma kahai hita chu. Iam khat hung ti thalou la phone kabol a, na mit u hal ham kati le, la mo jong atijat thei dan dan u, kaven hita chu kanaote ho chu. Kaginchat lou beh khat ana kaimang. Jan nin thuphon in ahung sei. Nangho umchan tho ahiuvin, Satan manchah ahiuvin, anungjui hiche lai mun a jong phabep nam tauve. Jachat nom mama hi. Dah ginna lang jousa chu bildo dei poi a. Pakai toh kihetna pengthah hi thil poimo. Mi pengthah lou chu dinna kiche thei lou ahi. Da um tah ahi, chuchu jan in jong ahin sei. Hitabang nam ihi jeh uva chu, thothu te, acting te. Tuni jong kachate ti bukim lou ho. Ju don nungah ahel aboi sese, hoilam khat a kikhom ji ve toh. Hilai a hung ngam lou. Henu koma um le, ikidei le la man, ikidei le la man. Khat pa jong chu ji anei hi chu. Ajinu jong akoma toh, aking langa mitcho nu chu adeicha. Kapho. Na kham be min kiu mi ne. Na ji na cha hi jat um ta langa chu khat ipi din nati ham kati le lunghang a ta hi party sem la apang. Lai mun hi dalha hoilam khat a khun. Ti bukim lou ho, sin nom talou a dalha. Ti bukim lou ministry kadei tapoi ti ho khun. Ti bukim lou ministry abol uva boipi kit u chu. Ahilanga khu ju don ho, akop koma ji thah anei ho khu, phone kichohpi uva, sum kipeto uva langa khu, aga bol u le. Ahepha lou tam khat chun, a support kit u chu. Abang le gai u, abang le kikhai li u. Akai le le nung chan gai u. Hung kikhai li. Agai nung chu chang chu boi siang u. Ahivanga chu Pakai o hita louvin, ai lai demna ding chu ai phot le. Kala son u chu. Jesu pang talou. Ka mit ka le cha ka vet lou de ti chu na tao nau. Sang jong sang ponge ti chu. Bol thu kiti muna chu Pakai pang lou de. Sung langa tao khom kiloi khom an ni khat nin thusei dingin in ko. Taona damlou, taona ka manpin ka boi e, hung jao thei ponge ka ti. Ni khat bia na dalha ngai e tin. Adang chu dalha thei in taona hi kidalha thei poi ka ti le. Ahile GMFDI ti lou a chu na tao lou got ham atin. Pakai jin ni jat ni hung vil ding ka hepon tu te din hilai ti lou mun dang a program ka la hon poi. Tu te din mun dang a program USA lang koi koi hoi lang a program tampi ko he keini ka chi non diu me. Avanga khat cha ka la ano. Ahi chu hepa ni pi sei nom ham. Lhagao mei kiti chu thingkhu chu chum lou vai le mit kha le ti di tam. Ahi ja chu kidalha lou chu. Tang hospital china ding ka cha ka nau ka pui diu. Pathen koma ka tao ham je ti le ka kivetsah thei diu ham ti jong ka gel. Hia chu tuni in, hiche nam mite, nam boi te chu hepan suhdam dinga i ko chu me chi lai a. A kichom chom, a design chom chom jong sem da jing tang. Hepan i ko nau chu ngai phat u te, a lin in jong, a neo in jong, a thupi dungjui in bol u te. Lekha jih na ti pan a jih ding. Hilanga galmite sutup me ti pan a sutup ding. Thilha sanga man loi loi hon in kiha pan hon in ti pa chu ka mat loi loi diu. Mei na tiu thingkhu lhumsah uvin na ti le lhumsah da uvin na. Hepa thupi chu nit phat le hon. Hiche nam mite chu iti dam da ding ham. I dodal jeh uva i dam lou chu me. Hepan i ko chu la. Chinkholam in na ko uvam. Ko la mama i bang ka thei da uva. Sunday niseh a kikhop hilou chu niseh hi chu. Jingkah nilhah jan khovah a damlou kisi ding. In noi in chunga mitchol bai ho boipi ding a che a lhu toh, a che toh, a na toh um ding. Ahi cha no niseh a lai a na hung pen diu. Khuchang jah na jong hilou ahi. Noi langa a lhu a lhem, a boi a jong a ki counseling kibol kit ding. Thil bai nei sa u ham. I ni ot chat na va ni dem dem u ham. Thil bai lou pi chu. Ajou a thuphong pan collection dinga aphun chu. Ka hung lhuna chu ka phul. Ka phul chu. Ipi jeh ham. Hichu va bedsheet seh seh sopna chu 5000 va lut chu. Kun na pi gu nu la. Nang 200 nang koi a chu kidoi hilou pi chu. Phenyl hi bom 10 kicho hi khat kijang lou chu. A bom lin pa khu. Khat na khu 500 val hi chu. Kun a cho di. I bu hi lhan ni dan a kibu chu. Khat vei bu le 5000. Hichi chu i bu ni le khun thum vei kibu ve ta. 15000 bei hi chu lhan ni a. Kun a pi ding chu chu. Mun thi ijat se tam kun a cho ding. Ale e bu le latrine ho jun thahna chu kun a suhtheng di ta. Na chate un lai step dung na sana e thah va dalhah diu. Ana ho pasal hon latrine bang dung na kap ui that va na dalhah diu. A kosung bia khun kap tang un tia sa u. Tai mol kha ka kichoi di jun tho a thah to mol ka jiap go na. Ai chu khu ken ka not lou le kun a ka not ding. A not kai ja ka he chu. Sarap ka hal ja jingkah le bang ho ka the ja. Hita chu, aji chu mi 50 hilou piu chu. 500 noi kihilou chu nikhat na jun le e tha hi. Hichu chu kilhim a, phenyl kisunga, sarap kisunga, tui jong minute minute na kipam hi chu tui la e thiang le motor hi kijang hita chu la e. Thao hi litre 60 tu nai sun le, ni ni jou le 60 kisung kit. Hichu chu tuma ding diu ka lha chu la. Thao sung te koma 16000 ka chuti pat no. Beben le bebem chun in thot hana cha chu ka pi ro. Hilanga ka u te a ka bat kino jan niang 6000 ka pe. Nikhat na 4000 ka pe. Ta jong bat um kit ta. Hita chu thao chu kisung chu generator ho chu. Na het, ni hetpi lou dia chu kan sei gal kai he. A hahsat dan ka ti chu. Theichim nam tho tau chu. Theng ta sei ding. Koima cha na kikou hi be be. Tu nai nu va mi 10 to ni se nung kholai le le na lung u hang dai bo ve. Kiwai mo po te ka ti he. Hiche chu Pakai in eikou nau ahi jeh chu kithoh hi chu, pu gih khat chu me chong chu. Kipa tah tah hin chibi, chibi hung ti leu chun kalungdam na ve ta. Lim kap ngo khun asum aja ja sang sang na dalhau ahi sa u chu me. Hetu chan le ahung pi di bou chu. Hijeh chu chu ho jouse kihethem utin. Pakai mina kithoh ahi ti chu kaseidoh nom. Collection Sunday ni la hung kidon phat le, na lungthim uva ipi na jang diu vo, Sunday sia na tiu khu ngaroh uvin e. Pi teitei jong akiti poi e. I abu bu na beh hi kidondoh leu chun kalungdam nante. Hia chu Pathen ipuinau imun imun uva genthei minset hahsat ithoh. I thei uva, Jesu min ahi. Hijongle namdamna dia ipoh poh le khoh poi, thoh tau hite. Pakai in eikou nau mun ahi jeh chun thoh tau hite, tong tau hite, o chu ngai phat phat ute kan kote. Ipi di ngai lou cha lou ham. Vannoiya koi ham Pathen in ahoupi nam mite. Eiho, vantil in sol in ihung houpi jiuvin. O, thuguh ihung seipi jiuvin. Thil phalou achom be um ding phat le, kaodoi ho, iman uvin an sol in amon asei kit jin. Pakai in, nampi lungheina ding a o nei vil uvin, o, kum hiti chan. Pakai, na lhagao in neihung vil uvin lang, na o neijahsah uvin lang, o Pakai, neidalhah uvin ta kaneo uva pat na ihung taonau, Pathen in asang. Itobang lom lom a Pathen in angailut nam mi. Kagel phat le kakipah behseh. Koi hiuva hibang lom lom a ingailut nom Pathen in. Kol le vai ten bon milim hou uva. Khubanga min asana, lupa nasana peh uva. Akhut a kiang at uva, thisan nasana, Pathen ahou uva. Ahinna peh uva, a-o ahet thei uva. Athilha ho ahet thei le. Hingjing Pathen hou te chu iti dan a iti ngol nalai u. Iba hibang lom lom a Pathen in ingailut u ham. A theory maimai, athu maimai, athusim maimai in hou pou hitin, atahbeh in hou te. Na pengthah ding chan a, atahbeh in nahi phat le Pakaiyin asei jouse hekhen thei tan nate. Tuna iboinau hi pengthah lou jeh uva iboi u hi chu. Nekah a, khaini henga khongteh jong kium nalai. Kuva lhaichaina hasan hen una la phalsap jong kium nalai. Neokhat anei jou jep te, sum choi jep te, ahaosa jep te chun lamkai atoh a. Leader la pan le ilunglhai, ahivanga apengthah lou kidimset. Mi pengthah khan chun nomtah, kuva khaini bedi tuibu aneh a hinkho man lou ding. Houin kai ngam lou ding ahi. Kai ngam lou ding ahi. Tunin jum ihepouvin ijah u achapoi. Houbung langa lamkai khat, aluboh khat ihia, ipi ham vaihopna doh thei khat ihi phot phot le, ipi kineh nang kitou jongle koimachan imacha seipoi. Ajeh chu min ikichat le thu achi jeh a chu Pakai thu hitalou, mihing thu chi ahitai. Hitobang kivaihopna chu nachonset u thisan bangin adup e ti chu, chu aseina ahi. Ahi chu seisei chu akimu nompoi. Kani leilhou uvin, bedi kuva khaini neh asepoi, ei le Pathen kikah ahibouve atiuvin. Asung langa chu hung pot hilou ham, apolanga kona hung pot hilou pi chu me. Ngailut umtah sopi khaipon, kani leilhou hi chonsetna ahi anti kit. Hia chu thipben puri kitat nang thipben kium in e, eu eu hin heu kati e. Kalungset chu ama khu. Kaneo lai uva Kaokhup Khai toh kati a chu. Kaokhup Khai in khulhang asap. Haosa ten kaleitol uva khulhang sa ma pa. Kakho kaveng ngai uvo, atile, anun Khup Khai khalhei hui a mam, atile. Kakho kaveng ngai uvo, gaplhang a um e, ati. Aphal dan chu, akhulhang sap lai tah chu, anun khalhei hui a nakoi am atile, gaplhang a um e, ati paipai chu. Akholhang chu samchai lou beh a chu. Kakho kaveng ngai uvo, gaplhang a um e. Ami jousen gaplhang um kihe soh kei. Mipha, mifel. Imacha, anung ama ding helou. Ahita chu, eo khat ahin kalung ase kei. Tunia, nakhut na, hiche khamthei naga tham laitah khun, ane lampia lhu lheh lhu, ichate geldoh le chun tham nom tahih ve. Kanja nameh laitah in, alungthim boi a, rehab center a kisi chate khu geldoh le chun, aha serious ham. Oh, in boipi taro ya pu nangin na. Pudoh thei len pudoh uvin lang. Kasei khel lou le kani lei lhou chu lei te kit in tin. Hiche ho chu ahi. Ahile numei khat ahung kin in, Doctor Nengcha chunga hin kakipah in, aman free in ajanpeh in. Achate, ajipa damlou, achate genthei val a kani lei a gakon ta. Kani lei neipa hin, atumbi anja ta chu. Anja le hoilang lam khat a chu kani an kisuh nat. Kani nat louna ding khat a chu kani hung nat ta chu. Kamlang sehseh a ne talou a hoilam khat a chan neo. Boi se kei. Kajan hon kaboipi in Doctor Nengcha koma kana pui in aman hoitah tah in lou lah a pen. Pathen in eipeh doctor ho jong hi amaho jal jong Pathen in thangvah uvin. Anu Pathen he Pathen tahsan, atehpi Pathen he aman jong Pathen ahe na tahsan. Nasatah in mi kithopi na pang jin doctor nung kan min pha ngal lah le. Hichu chun kajan tauvin. Mi khut noiya, iti nagi vai ta chu nato nalu uva kani naneh ham kati. Oi Pu John hian nui li kagon. Alou a khu lupna khat hitai kadoh uva phe sa, asaopi ta, kigih khalou kei lou. Phe asaopi ta khat kidoh a hichea chu kilum a phante titi koma chu kiban lup lup mai tai. Ahile bu jong chu isah le hung kon ho dinga chomsa ten lou neite dinga chomsa di chu. Ni beh sah ngai chu na lou bu jong chu. Kani akiatna khai le inko kei kei chu va chu kagi chu dihlou chu. Alup dan u asei chu kanuija mong mong, oi Pu John la chu tinui. Ahile kanungah khat nu hi gai kit hung kit ta chu. Lha thum kahe ati. Kanute koma seidoh lang la, oi api, oi apu, kanuten eivei li ding. Nao lahdoh ding la katija sum umlou. Khatpa la kicheng tata kati la ji mai jin anom kit hi. Ahile tichun kipun lang nanei nei le nanao ta chun kani le cheng hon tan e. Kani lei langa hung ho ta chun khat khat nei ji ji nai ta chun kani lei lang nga chun pang kum tang kati. Khen nu lam chong chu hoiya hithei dam. Khatpa jong chu aji acha dalha kani hina chi, ama chu nungah kani hina loinu toh kilou a chi. Kahe kagel khel lou le kaloinu jong gai mai thei ahitai. Oi Pu John khun nahet u khu la, interview abol chu nasa mong mong kei la kathi ro. Hiti se, hiti se se chu talou. Donmo don thei jong, agu beina dingin kuva khaini ju kichoh ning chan ahi. Ahi chin de lou ho chun agu kidou jou lou ahi. Lamka lang sangin khulanga khu bottle atam jo ahi. Kipu ning chan ahi tiu chu. Aphalou nabolna chu, hallelujah ta, taona manga, khut nan lhana, lhagao theng dimsetna kani a umlou di chu. Khatvei a hambotna chi ho, khoi nan dalan pe ho chu kadoh chu. Aham akibol vang chun laiya thusei kijah ji chun ilunggel um e ti chu. Kevang deh dun ahoimo dan. Phung khat kaga bol ngim pan pan la khoi khat hung leng a in de, apan a in de. Mi chu jat kai vang uvin keiho sum lo a chi sisi chu in talou ve ti chu. Hospital a kaga vet chu. Kaga taopi chu. Kaolengpa hunga chu kani lei lho ho jong, khoiya jong kan dal ding, nan het hon den nati. Ahijeh chu ka proof hon. Mi khat jong, anup numa pao a, idou khat um in na, muna ka phin e. Seida taote, thilha ho thusei natahsan uvin napam uvin nati uvin ahipoi. Thilha hon jong atoh ding hi Jesu mina dihtah tah kiseisah hi chu. Thu kipea kidong hi chu. Ihet thei uva. Akitahsan hilou pi uva, kiman hi chu me, mat nei anu vam, ithunoi a. Ha, kiman hi chu me, kiman a lol kitoh a, oi kitoh a, kidong hi chu. Hichu mat kiti hi chu. Tahsan iti le kichai ta kikhurum. Hoimol lengpan hitan khatvei nabol le, Manipur te ni chohdohna kapeh ding ahi ti chu la. Hiche kabol sanga chu, nabon uva gam pumpia kahal lih ding ahi ve kati. Kagam u akeh khan hi aboi ahitai, kol langa kichou jong katam tauve. Ahithei le gam ahung vava dan ne ti. Hoilang hou nasei u ham. Kisei pha nom lou ahi. Asei u kasei u ahi. Tah jong ipi sei ham, Singngat langa hung hon hih ne ti. Ha kasa behseh uve ti. Singngat gam langa gulpi ho, kachennau si ho, kasemtup chan u hin. Hilai lamlen asemnauva chimchimna mun jong chu. Hiche lai jong chu taona kagam hon chu lamlen sem hon cheng khat chai pi hon lou vanga. Taona kagam hon le gatdohna anau. Chimchim jeng tin jou hitalou, kalung hon hanga kaga tao hon. Aia chu Molbung jang kache ni uva, kamat uva chu hun sunga chapang khat kahin mat tau chu ipi sei tam. Hiche lai khu sunga cheng ho jong akichou tan. Singngat gam a um ho dingin aha e. Nikhat nia nahung hon a kahin kimusah u chu kaki surrender nau ahi. Gari a kachun a lampi a humpi tabang khat in achan hon a. Mittul keu a ivet hon a. Kiphalam tah a ngui chihna toh, o, elgan beh kakipoh hon le pha ding. Hiche chu ahung sei chu kahung kimusah hon e. Hilai gam a lengpa kahin, kahung ki surrender e. Hia chu tukum a hi Pathen min a hilang gam a khu lou jong kalho hon. Hethei tah a kasei hon dan pa chu. Nahon thilha ho kou puru a houve natiu hilou pi chu me, amaho kichau chu. Khoimol te jong Kolgam langa kakichou uvin, Khoibom kiu kadalha tauvin ta. Mi khat in live a asei chu la henge kaga ven am tapoi ti chu. Hahsa e, kathoh jou pouve. Nataonau, nibolnau, kala louve tiu chu. Satan galsat ihiu chu la, hallelujah. Satan dou ding ihiu chu la. Imite uvan suhkhah le nadou lou lou ong. Gakiphin dam, mola koma ipi dia gakiphin dam. Amaho jong min umna dinga Pathen akoi pa um u chu. Ahivanga Pathen miten suhkhah u le kinom lou. Kinom lou hel ding. An dop doh tau. Jesu thisan in. Hallelujah. In the name of Jesus. Jingkah phone a nakihoupi ta chu thilha kahe ti. Kangchal a nahung kivalut hita thupeh nei. Hallelujah. Sot ta hi na. Kisei jep jep ta, sei jep jep ta. Ima kalo poi. Ima kalo poi. Ijat nakitho? Ijat kakitho ve nati? Nga. Nga? Thilha leng kahi ve nati? Ha? Hoilai lai a cheng? Hoilai lai a cheng ni, hom sei jep jep ta Jesu min in dong ta. Kan mat nu ta chu Jesu min a. Hoilang a, hoilang lang a? Dama to. Dama to. Dama to. Abana? Ha? Vakomsi a. Vakomsi chu hoilai, Vakomsi? Lancha. Lancha. Khukom ham? Ipi abolna nan mo ham a, chulanga chu? To. Au to von som a hung. Chulai von a sopna koma chu na um na. Khukom. Vakom a. Adang la hoilai a cheng? Adang, Dama cheng. Dama jong. Dama ijat? Dama khat. Dama khat. Koma ijat? Koma ni. Koma ni. Adang la. Nga kai ve nati long. Adang hoilai? Kol lang a. Kol lang? Hoilang kol lang a kona nahung jao kha ong? Hoiya nan mu? Kol lang a kona. Na kitho le le jiu ham no hi? Mun ti nai na lai. Kol lang a. Chu ka ti chu. Koi na masat no? Leng ka mu bei go ta chu, leng ka mu bei go ta chu. Tha ding a mu ta mo hi. Ipi jeh a ka bol lou hen nati ama he? Hi Pathen lhachan natong hi ding jeh a. Pathen lhachan natong hung hi ding jeh a. Hung hi ding jeh a. Asumang go. Tuna patepna to pan ta chu kigot jeh a na. Chea chu na nop lou na. I na lo got nu ham? Ka tha ka got na. Na tha got no? Tha de ti na. Sot tam nan suboi pat nau? Iti hi tam? Ning kum hi ta chu. Ha? 2022 langa pat sa chu. 2022 langa pat na nan jui u. Tua hi. Iti na tha got ham hin sei ti. Ama ma. Ama sia ke tha. Ama ma. Ama le ama kithat ding. Nai tam chi chu na toh got nu chu. Nai ta. Iti a. Iti a kithat ding a na got nu tam. Wednesday. Wednesday. Jing thai ni na. Monday, Tuesday, Wednesday. Thai kit. Hoilai a ti kitha ding, iti na tha ding. Koma hung a, a kijep, hung kijep ding le tha ding kati. Koma hung ding hung kijep ding tui a na. Cha chu na na tha ding. Oh, bei cha khe na. Tu hi a season jong hi na. Amon, ami la pha no hi. Kom ho hi thanop lou de hi, ong chapang ho jong. Tui khup chan chan hi jong le, mi a la nom teng u le. A la jing u hi. Chi kilepna nei u hi. Amaho a kona lesson hi chu na, kihedoh chu la toh got nu chu. Eiho koma kicheng lou ahi ti kihet dam. A koma cheng ho na sei chu tahsan di chun. Singa lhanga khun na tam u chu na, nangho hi. Langkam a khun na tam u na le. Petrol pump koma khu mun a jang lai tah mun na khu ti kai u khu koi ho ham. Nangho na. Ta min ka phah ho chu hi. Petrol pump kisemna koma jang lai a mun tang kihil lhat lhut jeng. Koi pen cheng ham chu va hung. Leng khat cheng e. Ipi tabang leng ham alai cheng. Gul. Gulpi. Oh, kitu chat chala na. Mangpam nei pon na. Nikhat ni hapta masa chu ka chi hon ahin. Hichi lai a jang lai te hi kai dinga got kin hi. Hichi gulpi ham a chal ham hi dia, a pi hi de chi ahilou le. Chi a bol lou a pha ka ti hon in ka khut kan lha non a taona kan man hon. In kang lhun hon a chun jan a chun bulung kang khat panga hi in kivetsah. Anu ahin a lin a lin, leng lin tah khat ahin chi chu kana sei ahi ka loi ho koma. Ei kimu seh ta, chu loi te kom jouse a ka sei ahin. Tu chu nan sei aman. Hichi chu akidang tah khat ahi. Adang, midang, midang, nana dalhah diu chu lai mun kho dalhah dinam. Adang jong na suboi ji mama. Kou ro chu bang pa chu. Hilam nu chu gulpi chun kou ro ka houpi di ve. Lai lhang kho dalhah dam dalhah lou di. Jesu, Jesu. Lampi jong kho, lamlin kho attack abol chu. Chule songpi lang taona mun jong kho na. Chilang jong. Jesu minin. Acha. Leng lin khat hung e. Na hung tam. Ha? Na hung. Nang ipi nahi? Gul. Gul. Oh, kikhel jeng e, gulpi hung e. Na kija tam? Ki sagi. Ki sagi. Alin ding kiti cha. Na umna sot tam lai khong. Lampi, lampi singa lang na chi te na na leo. Mun jang lai ta. Ha? Ipi ti ha? Kama. Ipi dia? Ka chennau suhset na. Na chennau suhset. Na toh kha. Kong thei jiu kha na het jiam. Ipi i na ti jiam. Kama. Nama. Tua kola, na su. Nikhat ni kahung chu nama am. Kahung min phau chu la lai chu kahung va. Nom nasa am kahung va chu. Nom kasa. Na suboi but kit nam, chulai lampi kho. Na suboi but ta la ham. Suboi but ta la. Aha, sim va lo na. Sotpi, sotpi. Kitham ho chulai lampi sim. Kahung ni hana chu na het nam. Pi na gel am. Nama. Ka hal hi hon ne. Ka ti jong aja. Ha? Ka ti jong aja. Ka ti jong aja e. Na cha Jesu min. Na cha ngam lou pi na. Ka het na chu. Ka ti jong aja. Sa am kahung chu. Ni suboi got va ma. Nang khun mi na suboi jiam. Kisei sei le na lung hung dong inte. Ai lai gam khun na suboi be got nam. Apha, apha, kisei chama. Suboi ka got lou. Suboi ta hi to, lai lang kong chut lut nu ta chu. Jesu mina kong lhong ta chu lei khu. Na he nam? Anoi lang kom khu. Paldai. Paldai lang khu la. Kom khu lang khu. Na mu chu na. Ha lunghan le vang phulang lhanga thilha ho khu. Pathen mite hung di ho ma u na. Abon cha ken ko da tunin hal li hon nge. Hung ngam lou. Ha? Hung ngam lou. Ipi e? Hung ngam lou. Ahung ngam hi ve. Oh. Chi chu hiu cho. Kiko han na hung thei u le na. Ban hal li do a pha cho. Nang thang kha su si u cho. Tua hi. Ama hi. Ka hung kit diu chu lai a khun he nam. Ne nei, ka hung jing diu ta ya. Na kikhin doh ngai chu. Ne nam. Nu nao chapang hung hon nan su kha le na nei a ri chu. Ne na? Na suboi kidam lampi ho khu. Ka suboi kilo. Amun khu la, agam ho khu la, ka chullut na ho chu la. Ka nung chullut lou ti te. Ka nung chullut lou de ta. Jesu mina na dalha. Jing nikho thuphon um di na het uvam. Pathen vil nam di hi. Iti na kigon uva. Suboi de. Suboi di na gon u. Iti na suboi diu. Mi khat ka mangcha ka go na. Mi khat ka mangcha ka go ve. Oh. Hoilai lai mun a na. Koi na mangcha go na ham? Kisei lou. Ha? Kisei lou. Amichat chu kihouna nei uva. Amichat hi lhandoh nailou lai attack abol nom dan. Kholou pi chu. Vantil ho um ja na. Hoilang mi na ja gon u ham? Hoilang mi ham na ja gon u chu? Chulai mi. Hiche lai mun mi. Thingnoi mi ham, milham ham? Milham. Milham khat na ja diu na. Ipi hung bol ding? Nang hon, na boina diu thil hung bol ding. Keiho boina ding thil khat na hung bol ding. Ipi asuboi jou dong vantil ho um hi la. Asuboi jou ding. Ha? Asuboi jou dem? Asuboi jou lou ding. Praise the Lord. Chu chu hi, amo natoh na le thil ati aphat mo dan u chu. Anatoh diu kisei u chu. Ihon kihei lou ma na het chu la. Jesu mina kihal le di ta. Thangtona na kithopi jiu chu na no na mo khu. Na kingapchat le hung kitho leu chu. Jesu mina hal le nam diu chu. Milham hi de ta chu lai lung mi na. Amin na sei thei dem? Amin chan chu pe hi. Ai, macha na bol theina diu um lou. Suboi jou ponte ti chu. Nom na sa ji vang. Pathen Lhagao Theng i hung vil phat le na ho, ipi na bol thei diu vang. Nom am ha am? Ha ai. Ha na sa jiu chu na. Na het thei u chu na. Na bol thei diu macha um lou chu. Chuna Jesu mina na kiman u hi a. Ipi thilha leng hi jong leu chun, Pathen chate tia suboi ho chu, Jesu mina ka mat uva. Ka hal li gam diu tam. Ha? Nom am, nom am, nom am, chi. Ka hal li di tam. Jesu mina. Chi chalpa ngai piong, chi san hi piong. Pi na lo. Nang bol ham? Pi ham? An kuten, an kuten thi la piong. An kuten a chalpa nga thi an la kit hoi la. Ha chi wa chu ji kia thi la la chu phari nei so ho mo. Koi la ham a chalpa nga thi. Apa na la. Chapa ta kan. Nom am? Kan na am chi chu. Kipa ta nom e ti ta e thisan. Kan na am? A thisan na la chan va mo. Boi lou na. Boi lou. Jesu mina kan mat nu hi la. Ai choi bol ho jong chu mihing lunggel hi chu. Jesu mina kan mat nu hi la nom nam? Nom am chu. Chunga lhagao mei chun betang. Hallelujah. In the name of Jesus. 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 Jesu thisan. Jesu thisan. Nangin na lah man got chu ana, na thau Pathen na tong ding hi chu nang na engse chu ana. Asan lhagao mei na ka. Chulai mun a vantil ho na mu am? Um am? Ga ve ro. Ve to te jan na mu am? Hallelujah. Lai nga um dan chu. Ali na. Amun ang, amun ngai ngai. Thuphon tila kum 3 masanga vantil nga in nga mun asa ahi ti na lai mun a. Phat dungjui a hung be jo um dan hi mi ngai ve a het asei jouse na sei diu. Praise the Lord. Hallelujah. Ka hal li diu tam. Nom am na hung hi tuni hi. Na neh chu la. Kang chul lu na mo chu na na dalha di na le. Adang dang na dalha diu. Na kitho na mo na. Na ngah lou diu ham? Ka ngah diu te. Lancha lang koma jong chu mi na suboi kit diu ham? Na dalha diu. Ahung kijep chapang ta ho jong nan tohkha diu ham? Mi te ho nan sukha kit thei lou diu. Nan bol kit diu ve. Koima cha na sukha. Amaho chunga baya na lut na thei u hi ipi jeh ham? Amaho kichat na. Amahon nang na kichat jeh uva na lut thei u na. Thil a kicha ho chu thil a na jong bol thei ne ti khat u chu. Chu chu proof khat ahi. Akichat uva ahou na. Ajao uva akhrum liu jiu ahi. Hijeh chun anuisat u chu chu Jesu mina hal lih diu chu. Nan tohkha kit dem sei ta. Tongkha talou diu na. Chu chapang nan sukha kit dem sei ta. Sukha talou diu. Ahinpa nan sukha kit lou diu. Lancha vadunga kijep chapang da ho na tohkha lou diu. Khulang mi mong mong. Amoi, kani lei hol ho vam. Apa na bol am? Abol lou. Kon na bol? A un. A u ten. Jesu mina na da. Avela nan tohkha talou di cha. Jesu mina thu kan piu chu. Na kihet na vam. Thu na kipiu chu na het na va. Avela nan tohkha talou diu. Nan tohkha kit uva le i kalo diu ham kitem tau. Kitem tau. Ni that ve. Mi ni, ni that ve. Mi ni hilou na bon uva ka hal lih diu ta chu ngaidam na chan lou diu chu. Na het nau chu na. Na het nau va. Mi ni thi be tai ti. Jesu mina tua ijat nau mo? Ha? Ijat? Thum. Thum? Thum le ka ma ho to. Thum le ka ma ho to. Ina ho kitho. Ina jong jao. Kau si. Kau ijat nang lu no? Kau nga. Nga. Kau nga nan jui pai pai o he. Athang tom di dan dan chu. Gulpi pa chu la. Ka hal lih tha deu tam. Jesu mina. Abon in hal, ong lut sese hal tau te. Nazareth Jesu. Jesu mina. Hallelujah. Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu mina. Hallelujah. Na bon min thi ta. Jesu min thi jeng. In the name of Jesus. Jesu thisan. Jesu thisan. Okay. Sab mal go. Hallelujah. Amin ipi ham ama hi? Haosapu nahim nang boi. Koi ha haosapu hung jao va. Lancha haosapu hi apa anpui ho. Anpui ho sese chu hung vo. Langa hung vo, langa hung vo, anpui ho sese chu pai hung vo, hung vo. Ama amin ipi nati ve? Mang. Amin tah ipi ham o, anpui ho. A haosapu hin angailut jeh a khuchaga na. Doctor la jong apui thei, ahivanga maicham a anpui ahi. Hallelujah. Haosa pha inei jiuvin Pathen ithangvah uvin. Thil dang dang in doctor langa pui le tia ama hi ni thum nia thi dei tan ahi. Tunin ama jal in, chupa te ho jal hin inao u hin. Tahsa lhagao a damna chang tan, amaho jal in Pathen i thangvah uve. Nangho jouse jong Pathen phatthei naboh hen. Nan jon diu ve, hinge. Iti amin ipi ham haosapu hin sei o. Ama hi amin tah jong kahe hih in. Ahung umna hi tukum ahung um hin na. Amin jong kahe nai hih in. O, iti nakou ji uvam? Sesen. Sesen. Sesen tia kou ahi na. O, umdan chu amachan hi kitup talou dan hi chu na. Apa hoi chu ham? Apa hung da. A upa la. A upa hung a, kasung nu he ta. Hoilai a pat a nahung ta chu? Ka he, Lancha pat a. Lancha pat a nahung. O. Ahung kichon lut na hoilang a pat a hung hi uvem? Amaho hi masa hi na, Maokon a ni mo chu. Maokon a pat a. O, Maokon a na va Lancha ahung kichon lut na. Ole, ole, hinge. Kipa jal a kan dindoh sa haosapu ka kipah in. Pathen thu a naboipi lou le chi kichai de. Ta namu soh kei chu naboi bol thu jao vam. Bol thu e nati hon dem nakhulang uva. Satan a kona dam e tile nanom hon dem. Hiche le mama dang ho jong imat beu. Petrol pump kisemna koma mun chim chim teng chu kimat tha chu ta chu. Na, nam college pha masanga. Inam igam ahi jeh a chu lai hong chu kisei tha hi ta chu. Na le, ahaosa ho chun heu le in mun khat beh pi hon le. Kithum jong la lei pi pouvin tin. Ahi cha chu la keini panna chu len jo chu la na. Ami kai si jo kei le hoilang haosa diu ham. Pathen min a ichu doh hin haosapu ka kipah in. Ama hi la iti boi ji ham aboi dan chu hin sei do. Aboi dan jong hi, i te jong kium khom lou. Oh, nan pui mai mai u chu meu ya. An bu haosa hon, an pu nat van pui thu hin, an nat ne a upa na het din, a upa chu oi nat jin hung doh thei pon. An het thim u tin. Chu chu ta han no na. Sen tho khang u. Sen, Sen. He? Tho ta bai, tho doh ta. Tho doh, tho doh. Ama taona muna hung jing na, luchang hoa thi hoi mo na la kit ta lou diu o. Taona thu a boi boi pi diu. Ni thum a tha ding ni a lhin toh ka chu digular a hung phat u ngai. Attack mu le na ven jou lou diu ahi jeh a chu. Kom langa jong sol lou ding. Na sol himhim lou diu. Ahi thei le lai khat umpi u jong la khoh lou. Chule chiva umpi kiti phat le het tou chu na life a, anum a deng a. Chule kingkin langa pute hon. Adammo ho amsah ji a hen ji hon in. Hiche khu tao dan ahipoi tin idem hon in na. Ka pohnat kei ahi. Tua Wednesday nia tui la akichom lha di chu na. Ale Wednesday nia chu khulang vam le an kute mil hei lan ka jong Satan in attack hung bol thei chu la. Achu Wednesday kipel doh na dinga chu la hin um in kiti ji hi chu. Achu chu mi amsah hon in kijen dan ahipoi, tao dan ahipoi tiuvin. Ahilou le kingkin langa dem ho koma chu na gam ngap dam ka he. Idem sang uva chu nen va lhun sah uvin nang ni thum chu na vet kol thei u ahi. Kihoi na mi atam val in na le. Hiche chu poimo de hi. Apa a u ho houpi uvin lang. Chi Wednesday nia kichop lha ding ni chan a chu sep thei ahi o. Satan itia attack hung bol kit ding kihelou chu. Hiche jeh chun chong chon hetpi uvin. Amen. Thank you, Jesus. Na chang. Tui in don sa lu chun dam te. Okay. Tin bol te, tin bol te, tin bol te. Chong tu hi ti, pa ta. Jesu thisan. Okay. Na mi ha ta. Oh, le pa ta. Pathen lhacha hi nom chapang ahi. Hachang tha um behseh. Ale, ale, chi tan boi. Insunga na puilu nang coffee ho na tonsah uve. Kikhen phat a kitoh chan nei kikhen diu ta. Lhagao khat ihu jou chu mantam lou ong na le. Oh, vannoi leiset sanga mantam jo hi chu me. Hepan hiche dinga chu kou. Lhagao khat man ding nomlou Pathen ahi. Lhagao khat man thei sang vannoi leiset mang le ti jo chu Pathen ahi jeh ahi. Haosa pha nei uvin, i haosa ho hi i oimo ji vang uva phau bou chu. Second hand gari khat le nuthoi khat ahet kei vang uva hi. Hoilam khat a phat na phau bou chu me. Pathen in gam anga sah u hi a chi akihet chil lou le. Kei haosa ho bou tan nikhat toh seminar bol ding kati e. Haosa ho hou di dan hi kahet chu. Lipstick kinu san pale a, kajal kinu vam kei a. Na. Half pant khat i kichen le lung oi jing u bou chu amaho chu. Ajeh chu job card hung lai di di le khun, bazar lai lhai le haosa ho ngen kimu ahi bou ve. Henge na lunghang uvin natin. Kipa me tuni in i sei u, i gal u chu chu ahin. Ta chu thilhai ho ham, thilhai no ham. I mat u chu na le. Achu chu thilha ho ve ti ti ta diu. Thilha i mat u le ipi sei am. Jing jing kah thuphon suboi dinga kigo khat jong pasal khat um e ti ta chu. Ahile khulang lhanga thilha ho umdan asei ta chu. Ama iti thi dam tui a kisilang ding tui in. O, ka nao vadunga chin tui in ala tai ati diu ta chu amaho hin. Ajeh ahet lou diu ta chu. Ala an kisei doh le het tau chu la. Thilha ho jong hi panna mama hi. Aning a kau asei u kihe doh hi chu me. Na le, ta chu thilse bol got u chan sei chu. Vantil ho um nan duty pu ding. Lunggel se pua, thilse pua, hung go ho jong chu vantil ho toh kimuto ding. Eihon vang cheh jong kicheh pon tin, eihon vang khol jong kikhol pon tin. Ahivanga vantil hon hiche chu mopoh ding. Pathen in avantil ho eisol pen te duty eipohpi sah hen. Thilse bol dinga kigo ho jong molpho hen. Amasa chunga gehna doi bolpa jong adoi a flop in akinungle tan. Ahithei mong mong poi tin akinung che tan ahin sei. Ipi jongle hon tha inei pouve. Hilai a company khat kiphutdoh go ahipoi. Sum le pai hol a kikhom ahipouve. Concert bol ahipouve. Jesun lhagao mei ti dai kou jiu ahi tiu ahibouve. Vannoi leiset neipa Pakai ama tah in eihung houpi ding jeh a hung ding ahibouve. Pathen hung vaihom tan tin. Chulai a isei chai lou khat chai kou nau Pathen in. Chule, ipi ti dan a tuna amun a janga boi hivam kan kote, kagel um chu. Pathen in Abraham akou a khu. Kanunga laiya, Moria lhang ti la hi, kau khu ning chom le henan tin. Huina kikai popo le lamkai hon la khat beh isah so, action khat beh ithosah ve to. Moria lhang hi team khat kakisem a chapang ho toh, hiche Abraham thusim hi katho. Koima akap lou nam ji lou. Ajeh chu Isaac khat kamsah uva, Abraham khat kamsah uva, agam nita chu kabol jiuva, hiche la hi kasah uva, action katho jiu chu. Pathen in Abraham akou a chu, a insunga jong akou thei, akihoupi thei. Aleitol a jong ahoupi thei. Ahona jong ahoupi thei. Aganchate lah jong ahoupi thei chu. Ipi dinga Moria lhang chu alhan ham? Ajeh ichan ham vang kahepon. Atup adoi khat um jeh chu Moria lhanga chu akou. Thinglom akipuna, achapa Isaac maicham a pedoh dinga ache a. Achapan, Hepa, thinglom la um tan. Gan pumgo thilto hoiche ham tia adoh chule. Ahilai khu kahin seisah jiu phat le. Kanao tah Hemkholal khu kaseisah ji le. U Khuning chapa, ipi tam, Paocha toh ama khu kalha. Pakai thinglom um ta, maicham thilto, bla, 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 ati jin. Aham gang chu. Thinglom um ta, maicham thilto, bla, bla, ati jin. Phaten sei tong a ngan diu kati le. Thinglom la um ta, ati kit in. Hichong chu hi behseh kile. Jan le kaden, kakijil jiuva, kahaboi ji dan dan u chu. Achapa chu lunghel tah, lainat tah khu, Hepa, thinglom um ta, maicham la ta, mi kasah ding khu kigo hi chu. Aman, thinglom la maicham la, ati le, koima cha cha kap talou hi chu. Ahi cha chu kaseisah jiu, kajan jil kheh jiu. Pathen in hiche gam mol chunga chu, hilai a chu, santi a lou le, ju le va ham bou kija ding, mi o kija louna muna chu Pathen in akou. Tu chunga hin, necktie ki-o, coat ki-o, houin thupi tah tah in Pakai hung le, ki-o e kajao jou lou diu ta chu. Pakai a dinga gamthip tabang hi chu lai hi. Koiman eidon lou, koima hetpi jong kahi lou. Aum sunsun jong chibai nabol jongle natham tokah nanbol lou diu. Nakou le nanuisat nai ta, nui den jong kaum diu. Nakipel to mo le ya. Chiva hi alang bai sese hi fashion show kabolsah got. Tai kakijil pan u ta. Chiva khu iti hung kita to va iti hung vam ti khu. Nom di ta khu sun lei bol diu chu. Mipi lah a. Concert jong kabol diu. Fashion show jong kabol diu. Atou muna chi sese lhai kiti jong kabol diu. Mitcho hon bol a peh diu. Aham kit sese kina diu. Tahi October le camp um ding ahin. Ilungthim pumpia camp a jao ding a kigot diu. Ahi chua khu ipi ani a dona sil diu ham ti chu lamkai ho koma, koimacha koma tao da tao te. Mitchol bai hon, camp sponsor nei bol in ati ve ti khu kangai nom ahi na. Pathen ngansiu tin. Pathen khut a ngam lhau tin. Ahung thei chan Mitchol bai ho dinga camp ibol kit diu ahi nam pumpin ti chu kan hetsah nai ve. Hiche dinga chu keiho jong golsit kanei got hiche a. Ha bol a kakibol diu ahi. Tuni hin hiche mol gamthip laitah a Abraham chu Pakai in alungthim chu avet hita. Chamja mai chapa hin sat ding chu thil bai talou pi chu. Na, asat got laitah chu ama mama na kham chu le. Alungthim chu avet hi. Thingam a kipilha a, tahbeh a Pakai ihou teng uleh bou Pakai in na atoh. Kei design hin nang, ajeh em dia iche uva, lolhinna nei uva, Pathen itaonau asan a, inam mo dam le, ami abon cha kei a PS khu nam ta ding, keiho iti ka ipi a kajao ta ding ham ta, lungnom mo jong um hi chu kati. Ahile, GMFDI mun a itaonau Pathen in asan a lolhinna nei u phat le, Chinkholam le Thanglin sese chu houlhacha min agel dei ta ati uva, iang sikit. Adang hilou pu chu me, hiche chu ladoh tauvin, ladoh tauvin. Inam in damna lolhinna nei teng uleh Pathen loupina chang ding ahi. Koimacha loupina chang ponte. Tunin thanom in nang bol thu jong bol hih in akana poi. Pathen in apeh lou, sum le pai jong chu natna ibouve. Pathen a kon lou idei pouve Kuki nam miten, amen. Vannoi miten hiche nam neocha khat te hi ajet avei jousen adou vang uvin, lungkhat ahi jiuvin, gal ajou uvin, hiche nam mite Pathen cha anti diu, gamdang a Pathen he hon, hiche chu anbek ding ta. Tuna atinga napan ahi, atinga napan ahi. Ting hih in, inam damna dingin lunghei tauhite, Pakai mitmun khat hiute. Itina na pastor ho jingkah khat le, houin khat na nakikhop khom thei lou ham. In thum houin ni. Kho khat na houbung houin li chang kisa. Ipi Pathen ihou tam, iti dan a nangho Pathen lhacha ban kichibai thei lou chun, nam lamkai ho lungkhat lou thu napoh nanom. Pathen lhacha ho kichibai thei teng uleh, nam lamkai ho hung kichibai tave atau. Pathen in nei uva lungkhat hi toh kah uva inam u damlou ding. Tah jong thisan long ding. Kouna o najah lou le na eh naduchat diu ahi. Hiche chu koi asei, i kei isei, eiho isei. Ipi dinga nahon thutah seisei chu nam ngailu lou banga, thadoh ding, paidoh ding nati lele u ham. Ibon cheh keuvin thutah sei ute. Pakai in eikou chu la, kasei chu hung uvin kihouto ute ti chu Pakai in. Ilungkhat nahiuva, thakhat nahi teng uleh, program jong hilai mun mong mong nadou jongle, Pathen in program ahin gon thei chu. Nadol tapouvin, natam tauvin, tutu in kichom uvin public ground a, nabonchauvin kituhto tauvin, anti mo ding ham. Vengnom KBC hoina len in, pastor pa jong neokhat ana sei bela khun che tauvin jong anti mo ding ham. Ahilou le mo langa Molnom EC a che tauvin, khulang ground a len in anti mo ding ham. Pathen in ahin gon ding chu. Ipi chule kouna chu ngai ute, Chinkholam le Thanglinsei in nakou khapouve. PS in jong nakou khapouve, Jesu in eikou uve. Pathen in eikou uve. Hia chu nachonset nau thisan tabang la kasuhbang ding, buh bang banga. Kelngoi mul kihou jol banga, kasuh jol ding nahiuve ti chu hepan. Inen nom u ti ji hi chu me. Inen nau me tina hi chu. Khat le khat kidou to, atuna tao khom cheng jong kiboi nalai. Adu ada khat ti, hiti khat ti. Ama chu phat chang ding chang lou ding, ama chu khutin chin, ama chu numei pasal, ama chu ti khat ti, aman cycle kichon ken auto ka, cho po va chi boi nalai. Pathen hin chi dinga chi kou ahipoi. Khat hiuvin ati, amen. Hou lamkai jouse jong, houin khat na khun, o, toukhom a nang kituhto thei u le. Koi kalet pen ham ti lunggel hita. Mission tampin pin a lamkai chu alen a kigel jeng. Lhagao ijat kaman tam ti hi live ahilou le news beh a pe jiu te. Pastor kahina kum hijat ahitan, evangelist kahina kum hijat ahitan, reverend kahina kum hijat ahitan, ahilou le missionary kahina kum hijat ahitan. Kum hijat sungin kaginchat danin hijat tabang lhagao hi huhhing ngam tai ti sei ngam u te. Hiche chu mi pengthah lou hon atoh thei lou, asei thei talou. Hiche nam degree title chu imacha dei poi. Tunin jong degree title nei a, Pakai in ahoupina order lha vah mang a dimset tai. Pakai koma kineosah tah thingkho khat ti sanga, hilanga lamkai lentah gahi nom a, lhaimang jong dimset tai. Pakai in nahetpi lou le kana lou pi chu. Pakai in tutua nanampi chu hichea hi kou. Nangin mun danga program naga kisem. Mun danga nalhaidoh chu Pakai in aphal lou ding. Reverend Pastor gahi nang evangelist gahi jongle chun, hepan nahetpi lou le kana lou. Aman thupeh anei ding, tovai anhop ding hi nalai. Hallelujah. Hia chu tunin inam u lungkhat hitaute, hepan eikou uve. O Kuki chate hung uvin kihouto u hite. Keiman nasempha nauvinge. Keiman nasujol nauvinge ti chu la. Nom taute, kan kute nom taute. Hepan asei nom chu seisah taute. GMFDI jong tahsan hin, Chinkholam jong tahsan hin. Nakoupa Jesu chu tahsan in. Nakoupa thupeh chu ngai in. Keiho jong athupeh ngai dinga kigo kahi bouve. Imacha kadei pouve, koima jong kakou pouve. Zero kahi bouve. Pakai in nama semtup nom jeh a chu. Mission khat chu kijang hana la khat chu engse dei jeh a chu. Hiche mission hilou beh, mitchol bai ho umna mun chu Pakai in alhan kha. Pakai a dinga avet nom pen a pahcha lei chu mitchol bai ho ahi. Amun adei pen a hin kou ahi bouve. Tahsa gam a kidah umtah, thet umtah, nuijat umtah kahi bouve. Janlhah chun chomkhat kakigel gel le kahung kingaise. Kamit kasingin, kanao lelem chu kahung kichan. Jinga khu che dei tan ama jong. Tujan chu abahar a ding vo, gamla lei kakihou va kasuhtoh nana in. Kamit kaga singin kanao chu tahile khasima gamdang a che ding tai. Hilai a pat a Aizawl kaphahsah. Aizawl a pat a lenna kalensah. Kaning hung kital chu. Kaning hung kital intin. Kahai hung boi. Kaning kalai hung kihal. Chuchun ama dinga taona kaman hin taona jong kamang lha thei tapon. Khomu mit hah hijat. A figure hoi tahtah, ati bukim selsel ho. Lampi dunga kikhun uva, lou kikap uva, kijam lele uva. Hiche khomu lou. Achanga che ding hi nalai, athah le ding kim lou. Hiche kanao hi, na thutheng sima che dinga vaikon ding ahi. Jah thei ding ho chu jangin ang ipi dia choi na jah. In ning ka lamlen panga bazar sunga kijam lele, kikhut lele ho. Pathen avang chu ajing soh kei. Tu hi Pathen in dei kilhen phat. I nop nop i lhen phat, ase pha. Dei kilhen phat in napeh jeh uva chu, i kilhen lhenna chu imu chu Pathen ngoh thei hilou chu. Namu lou ham chu ho kan ti le Pakai in houpi. Tu hi free will ahi, free choice ahi. Hiche phat chu ahita jeh a ipi dia keini ho imo ham ati ta. Hiche chun kalungthim kakilhem kit in. Ahile mitchol bai ho tilou hi, ache ding le, asim ding le, atong ding lou hitam Pakai kati. Kei mitmu a mo hi amit hah ahi ve. Kei mitmu a, akhuja ahi ve. Ken kadei chu amaho ahi ti ta. Lungsung bou kaven a polang ken kave tapoi. Mitcho banga na um ding, elbai banga na um ding, nangong banga na um ding. Hichu kagel in le kakipah behseh. O Pathen ahi jeh. Kanao nangman lhonpi inla. Anunga khat in sukha jongle hepon tin. Khat in a pulse tham jongle hepon tin. Ahivanga tuni chan vantil hon ampi na panpi. Kachate ho latrine bathroom soma kaboi ni le be be ma hin chilen na jong hi pang ji. Pipe a ki on hon a latrine bathroom a katham hon a jong le kinung khin a kap ji. Bu ne ding da agin ding in noiya pat a kitchen hian jut ji. Kikhumu hon sa ta kap ve hon le nei chu kati ji. Anui jiuvin. Kachanu Nengcha jong khu. Ahung jousen abil athamsah uvin, kum 3 masanga tham ho jong ahet. Kum 2 masanga natham ho jong ahet. Kaboncha keiva ka number ho deidei hi aman apeh thei. Number ajaval a by heart. O Pakai, hiche chu nangin nadei ahi, hijeh kalung alhai nai, kakipah nai kati kit. Mi ampoi pi kakihon diu ham navah vah in mi jong nachoh e ati kit. Kan honnu chu houbut hitalou. Lunghang. Mi dingin natao taovin, mi kinin nalhai lhai in navah vah in mi jong nachoh e ati. Mi neilou ta mo boi kati le hinge atin. In noiya vatot ni vah lele hon nathat uvin nang kihon tau ati. Mi adi um talou. Chacha pan agavei a ana kihon. Mi akichaman talou vatot vah lele ni chu kavei uva kakihon. Tui nam kati le tui dan ati. Acha chu lou langa me kagapoh mai nou toh beche kagapoh le. Kahung lhun lhun a nu phal in abona nahop chai kei. Kachate me di nakhang kit talou. Hao ta kahao se. Mi kitam a kilhing lou chu, tatam le pum khat khat in hom tang o. Mi atam in ata pum ni ni a nahop le pi kine dem kati le. Hello, hiau iti kagel ham mi me kham lhing pon te kati. Amang in kilo thim ta chu thil hom a kaja le. Nenei le ama jong thil hot phal mong mong hon. Kache le kitchen langa mai pum thum ana dalhah pi uvin chu chu akihon u tung ka. Tuni lha hi dal aneh diu hitan te. Athu chu kati. Hitia chu hinkho kimang mai mai bouve. Hinla Pakai in hiche chu amaho chu angailutna, hiche laitah jeh a chu alungset. Pakai thilvet le mihing thilvet akibah lou dan. Hilai mun nadem dem sang chun hung lut in nang umdan in hung phol le chun dem pon nate kati chu. Pakai kalung alhai e adih nai nati de he. Ken jong amolpin kei vang Pakai adih nai kati chu. Hoilai mun ham khat in kiphong le chun iti kahung diu tam. Touna jong chang pouvin kating. Hilai a music lang jong hi kion tham pouvin kating. Koima chan don jong idon pouvin te. Niseh a hung na ding jong nei pouvin kate. Tuna mitchol bai ho umna muna nanam mite nahung vil kakipah e Pakai kati e. Tuna sound lang hi kachate bou hi me tham hi namu uva. Mitcho tin noise hih uvin, mit hah hon navei thei lou piu. Heu Thangboi khu kiveisah la duh da jong veidoh hi. Tisen pa khu kiveisah la na. Avei khel jah jah di chu. Doctor Hegin hi keyboard kimehsah le si kiseh seh meh thei di. Doctor Lai vang a meh thei hi ve. Na le hilou ong. Ta thip dan dan u hi ve tang u. Hicha hi apa mang, hi apu mang jong hi kilhosah la keng lang seh seh lho da khot lang chat ta hi ve. I khut ni keng a bona ja angai a ja thei lou diu. Pathen in kachate jong talent hoi tah tah pi chu. Ataona man u khun aja khau va. Jingkah seh le devotion a nampi a dinga kichol lou a tao. Ka nam mite lhagao mit hahsan nang pin thahsan ati uva tao. Ka nam u damsah in Pakai ati. Gal hung khoh behseh ahile. Gari khat semtup pia DI a dimset na hatdoh a phai langa sol. Ahilou le Senapati langa sol. Na le, eiho sanga machal jo mai chu, atu kha kha chu lha lou diu. Meithal ho vang kap thei pon, atu kha kha chu. Mitcho ho proverb chu natu kha kha lha hi in. Iya lo ta di bang lin na jong hin nasa di bou chan neo vang a kipei chang. Kei chu man kha ta e, ati di cha. Bebem nang pa chu hung lhai lhai ti mo, ati di cha. Kihou jion lin na in, o Bem, nang chu hung o ati le. Bang e na gen ati le. Kei chu nang sei chu thei lou ve. Ana kin na, ana kihou jiu chu. Nengcha pha lung hung dong in tin. Kaino, aga ti ji. Aloi hong kihou phat le. Na khui bo kaino, aga ti jin tin. Neopi khoi la hou le. Ati jia, a khon ei ta le, ata hi le le na. Tui a thum jong la pe lou, thei a thum jong la pe lou. Sum choi lou, kiti ja lut sah lou, jia dukan a. A khon ei ta le khum a, anung a jui jui va tao jong la pe lou. La ka go go khoi la tan jat kit. A kiang bai pa go go khu na. Heni, hi um sang ai, kon da ki chai ro thei lom. La na ka ko ma hong a. Min inu si si sang ba chai doh thei lou mo, ati. Ama chamjam va thim cha chi thei lou pen pa chun ka chai doh de ti kit. Alunghang chu ama phone a choi jeh a khun a. Lunghang mong mong. Am sun sun khu chai doh a, kona ka he de ti la. Ka u khu thang u khu mi. Ai chu, a tha, a hat vang a, a meithal am lou le, ipi a bol da. A pa ne ta he bol kit na. Ka tha am vang a, meithal am lou le, ipi a pang da, ma ti kit cha. Ama vai kun da kihou jiu cha. Mary khun, adang hilou. Tuni la, same ka hon u te. Same ai po po la lung oi jeng Mary cha. Adang dei lou. Lamkhong ka hap khun a. Pum a u mong mong ta. Ama la neopi khun nga Mary hin sa. Chule kiang ko tha de hon. Ni khat ni bazar la ka pui hon chu ba. Amu jouse kila hon chu bag a pu hon lim kan ta ro la mi anui ja thei dan chu. Shopping mall a ka pui hon la shopping mall cha kicha. Ka nung nung a bag chu tua i lha hon ta le piam ka ti le ni dalha hin ka kichai ati. Shopping mall cha kicha hon a. Ai ti chu kai bou chu me. Dem thei jong, dem kham jong kai lou piu. Ahivanga Pakai a dinga chu pahcha le ja chu Pakai na ngaisang e. Hallelujah. Hichun tunin in na mo Pakai in eikou nau, lungneo pou tin. Moses jong chu ipi dinga leitol a kou lou ham. Ipi dinga lhanbo a kou lou ham. Aleng inpi sunga chun kou ta to ipi kho ham, ipi dinga Sinai langa kou ham. Pakai in mun hi kouna le tipna nei ji ahi. Amen. Atipna mun khat amin, akouna mun khat aum e. Hia chu Pakai in tu chunga in nam u hi gal hung um masanga pat a nam mite in kou ta chu la chulai a. Gal na nei diu ahi tia chu gal um nailou pi a. Second gal um ding ahi. Na nampi min lunghei loi ven khuti lou le, na ne diu ahi ti chu la. Ai chong chu kitahsan kit lou, hesa chu me, 93 langa pat a kihesa chu me, na hesa le ipi dinga tu chana na thip bi em kati chu. Phatah tan dou in nang phatah tah chun pan la nang khatcha thi da tah tah hano. Kiging phauvin, kigutup uvin, kakouna o ngai uvin, nasemtup loi chang uvin kating, pa bangin nalunsah uvinge, lungkhat hiloi uvin, khuti lou le naneh diu, gal khat nanei be diu ahi. Ajeh chu hiche nam mite hi, Pakai in angailut nam ahin, akou ahin, kouna o najah tokah uva chu nakikou diu ahi. Nalung nahei tokah uva, kinga re ahi tilou chu. Gal jong hi kichai lou di chu, tah jong kichai lou di chu. Pathen in hiche gal hi in tindoh piu jongle, ginchat louva mun khat na hung um kit thotho di chu. Hichong chu hetou nalungthim uvin. Pakai apan tah a lungkhat ihi tokah uva gal u kichai lou di chu. Genthei kana thina man na kichai lou di. Hepan achate ingailutna ikou chu la. Phula dinga vantil tampi anei chu me. Gal kap ding Michael vantil um chu me. Eiho asei banga chu um maimai diu chu me um. Um bol u te um. Nalhoh chu Pakai dinga jahkham ahipoi. Nachena jong Pakai dinga imacha ahipoi. Nathal jong Pakai dinga imacha ahipoi. Na politics bol jong Pakai dinga imacha ahipoi. Jesu bou ahi, amen. Aman nangong khat jong ajang thei e. Aman mitcho khat jong ajang thei e. Imalou beh a igel lamkai khat jong, inam pumpi thusei doh a ahin sol di chu me. Miching pen khat jong ahin sol di chu me. Mihat pen khat jong ahin sol di chu me. Imacha hethei lou, amin jong jih thei khat lou jong ahin tun di chu me Pakai. Hiche vaihom thei Pathen chu bel uvin e ti chu. Hia chu Moses te, Abraham te kou a kimupi banga, Kuki nam mite kimupi da ikou ahi. Hiche va chun Pakai in hung uvin kihouto hite, nachonset u thisan bang jongle, bu bang banga kabansah ding, sandup Jesu jongle, kelngoi muljor sel kabahsah ding. Kuki nam mite seina ahi. Pathen thangvah in hen lang. Tunin Isaiah bung 1 sunga ikihoulimnau, Pakai in eikounau thu iseinau hichan chu hihen lang. Ahung sot lheh tan kingaithem utin, mi mat u toh ahile. Jing nikho a ding hin, jingkah pung 8 na katho diu nam kiho hi. Kaha khovah den u jong kihepon. Aha nom nom ha khovah utin. Pathen in nikho pha eipeh uva, loupina eipeh, eiseipeh diu ham, imuna ding taona nei u hitin. Hiche lai muna mitchol bai chule GMFDI ministry, GMFDI kiti le najah da kei vanga chu. Amun chu Moses chu Pakai in hoilai kimu pem tile Sinai kiti chu. Abraham akiti le Moria kiti chu. Jesu chu la hoi a hung peng ham tile Bethlehem kiti chu. Amun chu um ji chu, amun jong chu Pakai phatsah ahi chu. Namo dem thei hilou pi chu na. Hilai muna nakitong ho thil kibol ho jouse jong, atong kei ho jong adin Pathen lhachapa la kei kahin. Imut lou sei jong hi chimam tai sei da taute. Tujan jong kaha khovah uvin. Tuni iti kadin ding ham kati le ding jou nan nate itiuvin, itaopi uvin, kading jouvin Pathen kathangvah. Tahi kho hung jing kit tan tin, hung vah kit tan tin, naho le imu man kit tauvin, keiho ka imut nai kit lou ding. Hiti hinkho chu ahin, taona kangaicha jing uvin, tibukim lou mitchol bai nachate jong taona neikoppi uvin lang, kem ding jong taonan kop u hite. Damsel a huhhingna kem a kibol theina ding jong taonan lhut u hite ti jong kahin seidoh nom kit in. Tunin chule inam pumpiu pa banga ilun uva lungkhat ihina diuvin chomcha tao u hite, thangvahna pum ibon uvin. Tao chaina keiman hin nei tange. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pathen nang kathangvah uve. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom ka Pathen. Hepa, namin kathangvah. Nacha tuni chan neipui na ho. Oh, Jesus. Nangma loupina hung chang. Nangma loupina. Ka kipah uve Pakai. Ka nam pumpiu tuni chana dalha louva neivil jing nalai jeh uvin nang kahin thangvah uvin. Jing nikho a neihoupi nadiu nikho jong asuboi thei, suse thei ho na vantil te duty neipohsah uvin. Program ho nadei banga chalha thei dia vang neiboh diuvin ka taouve. Tuna nam pumpin lhagao mei kati khom nauva, Isaiah bung 1 sunga Israel te nam chonse tia nahoupi a, kilhaina bongchal kelngoi vakho ho jong nasanpi pouvin katin kamit kaleh chan jong veta ponge. Kilhaina nikho theng naman ho jong navetpi tapouvinge. Ninko jong la nahou tapouvinge. Ajeh chu kihouto phat utin kathupeh ngaiuvin nati e. Kihouto louva mama deiya chon u chu nangman nadeipon. Hijeh chun kihoutopi dingin nakouvin, nathu ngailou jeh uvin achan tauve. Tunin jong nachi nam mite, Kuki nam mite neikou u hi, kihoutopi dinga neikou u ahin. Lungheina neipeuvin lang, pah bangin neilhunsah uvin lang, neikihoutosah teitei uvin tin, panpi ngaiyin kabon uvin Jesu minin kahung taouve. Amen. Pathen in phatthei naboh tauhen. Heulin la khat hung sa o, mipi kitoldoh kah in. Nungah gollhang chapang ho chibai bol ngansi taute na. Evangelist numei jousen chibai bol nom diu ahin. Jing nikho a iphat u melchih pumin, matah in, thouvin kisil thengsan in, selang mun tham nomtah in jot diu ahi. Hello, hello.